A hnu i ummi vialte zong kha hmai ah rak chuak kho kan rak zuam hna lai. A hnu i ummi vialte kha thil a zuarmi vialte zong kha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bawipa thangṭhatnak rami vialte Bawipa thluachuahnak pe hna seh. Amen. Kan zapi te kan dir hna lai i Bawipa thangṭhatnak ah kan zapi te hmun khat kan thangṭhat khawh nakhnga hmai ah kan rak chuak dih hna lai. Hmai ah kan rak chuak dih hna lai. Hmai ah kan rak chuak dih hna lai. Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih kan ral a kan teipiak cang. Jesuh nih kan ral a kan teipiak cang. Jesuh nih kan ral a kan teipiak cang. Amen. Hallelujah. Jesuh nih kan ral a kan teipiak cang. Cu kan ral a kan teipiaknak cu kan piah hna lai kan zapi te kan rak chuak hna lai chuak kho vial kha. Hallelujah. Hallelujah. A nu i mi zong kha chuak kho nga ko rih. Nu le pa zong kha chuak kho nga ko rih. Nan hum ahcun Bawipa thangṭhatnak kan rak chuak hna lai. Hallelujah. Kan sining taktak in ka piah hna lai mu. Tuzan cu Satan a sunghnak taktak a chim lawng chim si loin a piah lawng piah si loin kan nunnak hrimhrim tong cang seh. Tuzan caan na zawtnak vialte Jesuh min dam cang seh. Hallelujah. Jesuh min dam cang seh. Jesuh min kan ṭhawl hna lai. Hallelujah. Jesuh Khrih nih lamthluan a cheuter cang, a cheuter cang, a cheuter cang. Jesuh Khrih nih, Jesuh Khrih nih, Jesuh Khrih nih ka lamthluan a cheuter cang. Satan cu sung in a chuak, chuak. Satan cu sung in a chuak, chuak. Satan cu sung in a chuak. Satan cu sung in a chuak, chuak. Satan cu sung in a chuak, chuak. Satan cu sung in a chuak. Jesuh Khrih cu kan caah himnak pi, himnak pi, himnak pi. One, two, three, four. Jesuh Khrih cu, Jesuh Khrih cu, Jesuh Khrih cu kan caah himnak pi. Satan cu sung in a chuak, chuak. Satan cu sung in a chuak, chuak. Satan cu sung in a chuak. Himnak pi. Satan. seh. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau kan thangṭhat lai. Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Thiang Thlarau kan kang zong seh. Thlarau mei kan zong seh tuzan caan ah. Hallelujah. Nangmah na kho mi Thlarau nih khangh hna lai. Hallelujah. Kan tei kho lomi Thlarau kan tei hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Bawipa ṭha. Kannih cu Khrih thawng kan tei cang. Khrih thawng miluat kan si cang. Hallelujah. Khrih thawng a tei nak thawng miluat kan si cang. Asinain zawtnak nih mi cu kanmah nih kan rak inkhami kha a si. Nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar phahmi kha a si. Sihmanhsehlaw mah inn cu kan sual ruangah a si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Fak piin an hrem. Asinain dai tein bia kaa khat hmanh a chim lo. Pathian fa rung ṭum ah ngaihchiatnak tuarmi Tinin puni misual kanmah khamh awk ah Jesuh ra. Thank you. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A zan ni tiangah dam le lawm tein lam ka hruaitu kan Pathian nih sunparnak le lianngannak vialte cu cohlang ko seh. Na khua sik maw? Na khua sik ahcun nan lam lo tinak si. Thasa nan duh si ahcun nan lam cang la maw? A dung lei zong kha. Laimi tampi nih cun Pathian kan thangṭhat tikah hin kan lam zong khi har lo, hallelujah au zong khi har lo, thla fakpi cam zong khi har lo. Kan thinlung dihlak in dai tein Pathian kan thangṭhat ah hin a za ko tiah kan ti tawn. Asinain Pathian nih thinlung a zohnak zawn um cun zumhnak a zohnak zawn zong kha um. Cu bantukin Pathian atu zan caan ah Pathian nih zei bantuk dah a zoh ti si ahcun ka fanu ka fapa hna nih hin thangṭhatnak nun an nei maw ti a kan zoh ve. Atu ah hin atu ah vawleicung ah ralhrang takmi IS pawl hi an sung ti thawngpang hi rampi nih thei hna sehlaw a pawngkam ram hna nih cun lawmhnak hla an sa lai, teinak hla an sa lai. Cun Kachin zong tahchunhnak ah Kawl ralkap khi an sung an sung ti hna sehlaw Kachin hei ti cu tlangcungmi dang zong nih khan ram teinak hla kan sa lai. Cu bantukin kanmah Khrihfa mi hna zong nih hin ral kan nei ve. Mah cu kan ral cu hodah si ti si ahcun Satan pa si. Mah cu Satan pa cu kan tei kho lo. Minung sinah kan tei kho lo caah Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pek i Jesuh Khrih nih Satan cu a kan dohpiak. Hallelujah! Mah cu caah cun hramthawknak ah Baibal ca Baibal ca rel bantuk in khan Jesuh Jesuh Khrih nih kan ralpa cu a kan dohpiak i tuknak ah huah cu kan ṭhat lo ruangah hremnak ah huah cu kan sual ruangah a ingtumi thisen a luang a luangnak thawngin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hremnak tukvelhnak a ingnak thawngin kan ralpa Satan cu a tei cang. Hallelujah! Mah cu caah cun Khrihfa hna nih kan hra Khrihfa hna nih kan hla a ṭha tukmi cu Satan cu a sung timi a si. Satan cu a sung a chuak timi hi Khrihfa hna nih kan kan ral teinak hla a si. Khrihfa mi hna nih kan hla ṭha bik si. Hi ti si ahcun Satan lo cu dohmi dang kan nei lo. Mah khi tikah Satan cu a sung i chuak ti na sak khawh lo a si ahcun Thiang Thlarau fa na si lo i Satan nih a tuk caah a si. Pathian fa hna cu zoh ko u law a chungah Satan a sung cangmi zoh ko u law hmai an chuak i an lam an i hlawk. Zeiruangah ti si ahcun a nunnak ah Satan kha a sung i zalong tein Pathian kha an thangṭhat. Satan a tei kho ve lomi cu Pathian thangṭhatnak kha an ning hna khi a sak. Mah kha an chungah control tu Satan kha rak si. I atu cu Pathian sinah kan kengmi kan chung Pathian sinah kan peknak si rih lai. Jesuh thawngin kei ka lawm, Jesuh thawngin hla ka sa, Jesuh. te caan kan hun la ta lai. Tuzan ah minung mah vialte phanmi nan cungah lunglawmhnak kan nei. Kan Bawipa Jesuh Khrih thluachuahnak nan cungah thar tein tlung ko seh. Kan lakah Thiang Thlarau cu sunglawi ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Thiang Thlarau upat peknak he kan zaten kan dir ta tuan hna lai. Thangṭhat kan pe hna lai, pei kan beng hna lai. Thiang Thlarau cungah nan i lawm maw? Lawm ah lawmmi kan pei kan beng lai. Hallelujah! Jesuh cungah kan i lawm. Thiang Thlarau cungah kan i lawm. Amah nih thluachuahnak tuzan zongah kan pek ṭhan lai. Rel cawk lo thluachuahnak he kan kir lai. Hallelujah! Kan i lawm hringhran, kan i lawm hringhran. Tuchun zong ai kan thangṭhat sunpar peknak um ṭhan i thlacamnak he lunglawmhnak he ṭah ai hramnak he mitthli he Bawipa nih thluachuahnak a kan pek. Tuzan ah thawngthanh kan duhmi cu thaizing ah zingka rak ra men. Tuchun i kan i lawmh ning bantukin lawmhnak tingco lomi hna lawmhnak kan herh cio, teinak kan herh cio. Jesuh Khrih min in kan in sawm hna. Rak ra u, rak ra u. Rat a duh i kalnak a laklawh deuhmi nan um sual si ahcun kanmah lakah hin ho bak auh khawh kan si i zeiti maw maw in rak kan au law kan i la hna lai ti kha sawm kan in duh hna. Tuzan zong minung mah vialte hawikom kan sawm cio hna caah nan chung kan i lawm tuk hringhran. Thangzan zong hi nak tam in minung pakhat cio tel sawm kho ding in zaangfah kan in nawl hna. Ṭangṭi hna usih, rian ṭuanṭi hna usih. Pathian hmai an chuah i Thiang Thlarau cawnpiaknak chung an um si ahcun hlawknak he an kir lai caah Pathian rian ṭuantu na si ve lai. Kan Pathian thangṭhat siseh. Oh, hawile hna nan cung kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm. Bawipa nih kan zate na kan hman dih lai. Tuzan ah hika ten angki te hi vun langhter kan duh i hika khin angki kan chiah. Mah khi angki te khi zaangfah tein ka nei rih lo, tuzan hin hruk awk ka nei lo a timi cu kan kut vun thliar ta hna men u si. A nei rih lo mi nan kut thliar men u, a ṭhen zong kan ṭhen khawh men mi hna cu hi. Nei rih lo mi vun thliar ta ko si. Bawipa ram ah i tel cio hna u si, zaangfah tein rak kan cawk piak u, fangkul te lawng si. Nan chuah pa ah khan a ba in nan ti nan lung ṭhat lo ahcun a thang in kan pe ko u. Vun kan cawk piak u law i hruk hna u si. Kan inn pawng chakthlang zong kha nan duh si Pathian ram ca kan cawk piak tiah Pathian rianṭuannak cio i tel hna u sih. Rak kan bawm u tiah zaangfah tein kan in nawl hna. Nan chuah tikah caw loin maw kan ṭin tak lai cio. Tuzan zong Bawipa nih a kan umpi, thangzan le zong tam deuhdeuh in sawm hna u sih. Tuzan hrimhrim in inn i kan ṭin hlan ah minung pakhat tel thaizing ah ka chuahpi lai tiah rian thiang ah i tel ve ding thlacam ah kan in sawm hna, i tel hna u sih. Tu zong ah hin thlacam na duh si ahcun khika zawn a cung khin kan hawile thlacamtu tete an um i na thinlung ah dawntu maw, harsatnak maw um maw, luat na duh maw, hawi lakah naa laklawh deuh caan a si sual cu ka te khin va kai law, thla va cam va ap law, hawi ca hin thla rak kan cam piak law, na duh le ra, na duh le kai ṭhan law, cuticun caan hmannak ding hmun marem te kan hman kan ser cia. Zan ah a rak phan khomi dir hna usih kan ti, nan dir tuk ruangah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Ka lawm tuk hringhran, ka lawm tuk hringhran. Cun cauk zong kha kan zuar, cauk a ṭha takmi kan zuar. Zeibantuk si ti na hngalh duh si ahcun dunglei ah cawk khawh si. Atu cu thawng chimtu ka sungah caan si lai. Zate ku pek hna si. Hmasa cem ah caan ṭha kan petu nungmi Pathian min thiang hram hra ko seh. Hallelujah. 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 A nungmi Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah Bawipa nih kan dawt i mi tampi nan rat khawh caah kaa lawm i a hleice in Bawipa thangṭhat a duhmi Bawipa a kan ser hnawhchan i sullam ngei te kan sertu Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Nihin caan ah Bawipa thangṭhatnak nih a chuahpimi thluachuah vialte nan cungah Jesuh min em ko seh. Genesis in Bethlehem tiang aa ṭialmi Bawipa biakam chung i thluachuahnak vialte nan zaten Jesuh min in nan co khawh nakhnga ding caah tuchun ah tuzan ah hika hmun in a fapa kei zong nih thla kan campiak hna i a hleice in a rami vialte nan dihlak na zakhuami Jesuh min in kan dawt hna tim kha ka vun chim duh. Nanmah hika nan ratnak thawng in keimah zong ta zong tampi ka lam. Mi voi tampi cu thawngṭha kan chim thengmang le bia kan chim thengmang ruangah mi dang ca thazaang kan si si loin kan nunnak anmah Bawipa thangṭhatnak hmun kan i telnak nih mi tampi thazaang a pek hna timi kha tutan zongah kan nunnak cio ah kan hngalh ding mong kan sawm duh hna. A ra kho rih lomi kan hawikom zong kan sawm hna lai, ministry kan tuan hna lai. Bible ah ministry tampi an tuan cio na tein Philip ka chim lengmang ka uar tuk mi si em. Philip i a ministry tuan dan cu Paul bantuk Peter bantukin mi thong tampi lakah thawngṭha chimh in tampi thlennak kha revival ngan papi Samaria a tuah dah ti a ngan papi a tuahmi kan hmu tuk lo. Sihmanhsehlaw Philip i a tuah zungzal mi cu private in personal in a kal i a hawile vialte kha Khrih dawtnak taktak an theih khawh nakhnga ding caah le Thiang Thlarau he an i tawn nakhnga ding caah mi sawm ah tei ama tu a si. Nikhat cu Jesuh Khrih kha Philip nih a tawn i a nunnak lawmhnak in a khat. Galilee ram le kha Jordan nelrawn pawngah a min a lal ngaingaimi Jesuh kong an ceihmi kha muh lai ho pawl nih an i ngaih cio dih. Jesuh he tawn an duh cio dih. Cu lio caan ah cun Philip zong cu Jesuh Khrih an i tong. Jesuh an i tawn tikah a nun hlun vialte i a palhnak kha Jesuh nih a ka mawhchiat lai ti a ruah nain Jesuh Khrih nih a nun hlun i a palhnak le a sualnak kha mawhchiat si lo tu in a dawtnak in cu sualnak vialte a ngaihthiam i a thil si kho lai ti a ruah lomi leng in Bawipa nih khuaruahhar hmelchunh ah a lak ah a nunnak ah a tuahmi a hmuh tikah amah ca lawng ah ai ṭhutpi kho ti lo. Philip nih kal i a hawipa Nathaniel kha chim. Nathaniel, hei kawi, Nathaniel, zei ruang dah tiah cun Khrih dawtnak a co tikah khan amah a hoi a simi nih a co lai lo kha a phan piak. Nihin ah Thiang Thlarau nun a ngei cangmi hna, Khrih dawtnak a ngei cangmi hna nih kan sia herh dingmi cu thlarau tlau an si. Kan inn pawng kan pawngkam i ummi hna na palh na sual san na tlai lo tami in biaceih si lo tu in an palhnak chung in Khrih he a ṭhami i tawnter ding kha kan vision ngan bik si ding kha Philip nunnak nih kan cawnpiak le si. Voi tampi keimah nunnak zong ah ka rak i palh ṭheumi cu thlarau ram ah kan kal tikah Pathian nih a kan cawnpiak tikah kanmah kan tawnmi kha mi vialte nih tawng hna seh ti kan duhnak cu si ko na ton kho lo ding in a nunnak amah le mah aa khammi tampi an um lai. Cu lio caan ah Philip nih Nathaniel sinah timi cu ka kawi Nazareth khuami Jesuh Khrih an timi ka tawn le tawn lo ka hmuh le hmuh lo cu ra law ka nunnak hi rak ka zoh ti. Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Ra law ka nunnak hi rak ka zoh. Nazareth khuami Jesuh Khrih ka hmuh le hmuh lo cu ra law ka nunnak rak ka zoh. A hawipa nih a nunnak a zoh tikah Jesuh Khrih a tawn hlan le a tawn hnu a nun ai thlenmi kha a hmuh caah Khrih zulh duhnak lungthin nei Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Tuzan caan ah nangmah le keimah zong hika Mitcham Baptist Church ah Bawipa nih caan ṭha kan pek atu bantuk Revival Conference pi ah kan i tel khawhnak hi na innpa, na hawikom, na sawm tikah an in ti dingmi cu a si kho lo, a si lai tiah ka zum lo, mah pa kha ka theihmi si, mah nu kha ka theihmi si, organize tuahmi hna kha ka theihmi an si, a si kho lai tiah ka zum lo an in ti te lai. Sihmanhsehlaw nangmah nih tuzan caan ah Khrih nai ton ve a si ahcun na kiar ṭhan tikah na chim ve ding cu a si le si lo cu ra law ka nunnak he rak ka zoh tiah chan ver cang hna usih. Ra a ṭha, ka zawtnak ka dam, ka ralchiatnak ka luat, mi huatnak ka tei, lungretheihnak ka tei hi hi ka thangṭhatnak ka peknak thawng ti kha sawm ve hna usih. Cucaah tangka in si lo, chawva in si lo in nihin ah hawikom sawmnak in hi kan khua kan ram ah nihin ah mission kan ṭuan dingmi kha thaizing chun i tangmi chung zong ah tampi nan rat khawh ding. Online thumi pawl zong online i tam deuh nan hoi nan sawm dingmi kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Zeicahtiah hi bantuk caan ṭha hi hmuh duh hmanh zong kan hmuh khawh lo caan a phan te lai. Hi bantuk caan ṭha kan neih lio ah hin pakhat le pakhat i forh chin hna usih. A khamtu le a dotu le a soisertu lei kap ah ṭan si lo tu thangṭhatnak lei kap tu ah tang hna usih. Jesuh Thiang Thlarau rianṭuannak a dohnak lei kap ah a ṭangmi si lo tu Jesuh lei kap ah ṭangmi si hna usih. Thiang Thlarau lei kap i ṭangmi kan sinak kha na va lam ciamco le na va sawi ciamco lo hmanh ah na nunnak dih um lak Bawipa thangṭhat duhnak na nei i na hawinu na hawipa sinah Bawipa a ṭhat zia na chimhmi nih khan Bawipa a lawmhter zungzal. Cucaah tuzan san ah ka dawt tukmi hi ka Melbourne ummi Australia ram le New Zealand le vawlei cung pumpi ummi ka Laimi hawi hna tuzan caan ah Jesuh min kan dawt hna. Khrih Thlarau kan nunnak ah kan comi voi tampi co ve hna seh kan ti tikah kan biachim nih na lung an fahter hna um kho men. Zeicahtiah minung kha strategy kan hman nan ai lo lo. Mirang nih cun an fale kha mah ṭha mah hi tuah mah hi tuah ṭih hlah timi khan cawnpiak. Mirang pawl nih Western pawl nih ngakchia an cawnpiak tikah an chim asam cu te don't be afraid. Ṭih hlah. Go. Kal. Tuah. Na palh zongah na tuah ṭhan lai. Khakha anmah Western pawl i fale cawnpiak dan si. Kan nih Asia especially Laimi kan fale kan cawnpiak dan cu kal hlah na ṭih lo ma tuah hlah na cei lai. Pawsi si ko lo men. Tuah hlah ti hlah na ti ahcun fa in kan hlonh lai. Na tuah ahcun dan kan tat lai. Ni Western hna nih cu caah zeiruang dah thil ṭha an tuah khawh ti ahcun an cu positive an sin a sem. Nihin caan ah thawngṭha kan chim tik zongah voi tampi kan nu le kan pa nih bia ngaih nan thiam ning hi a cu cang tiah ka zuah caah kan chim duhmi si. Thawngṭha ka chimtu pa nih kan chim tikah voi tampi tuah hlah ti hlah timi strategy a hmangmi kan um bantukin zei na si ti hlah tuah ko timi strategy a hmang a donghnak i a phi chuak cu an dihlak in kan fale kha ṭha hna seh ti kan duh caah a si ko. Asia zong kha fale ṭha seh ti a duh ve ko i Western zong a duh ko caah nihin caan ah mi vialte nih Pathian thawngṭha aupi mi vialte nih pastor vialte nih evangelist vialte nih nihin caan ah Khrihfa upa le Pathian rian amah le sinak a ṭuan ciomi hna nih a donghnak bik i kan pan kan i tinhmi cu aa khat dih ko. Jesuh Khrih thlarau he i tong hna seh ti kha si. Cu caan in caan ah Melbourne khua ummi ka nu le ka pa, vawlei cungmi kan Laimi hna, nihin caan ah mi pakhat kha Bawipa bia kan cawnpiak te a thinhun sual si ahcun kanmah tu thil hung ve hna hlah usih. Mi cheukhat cu anmah thinhun le cang kanmah zong kan thinhung ve. Na pum lo le um a hel a va tla te kan ti lai. Le zeidah si ti si ahcun kha si lo tun dawtnak in Philip bantukin ra law ka nunnak rak ka zoh te hna usih. Cucaah nihin ca tuzing kan pum kan thangṭhatnak minung kan tam tuk lo tuchun kha. Asinain vanmi tampi nih millionaire kan umpi caah tuchun cawnnak cu ni kum lawngah cawnnak umnak in Bawipa a ṭha tuk in ni kum ah khan mah tluk in Thiang Thlarau a ṭhatnak kha ka fil ve ko nain tukum ka filmi kha phundang pin hleihluat in Bawipa nih tuchun ah khan an cawnpiak. Ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, zan nakin chun ahcun teaching system kan kal caah piang cikcek in Thiang Thlarau rian ṭuan ah na hngalh khawh na kan chim caah na rian hmanh a si khawh cu upload rak ram hen kha ruah han Bawipa nan tong lai. Thiang Thlarau le rian ṭuan ah kan Chin miphun tampi hna nih an chim duh ti lomi si. Pastor tampi hna nih an thuh cang i an chungah an chuahpi ti lomi. Evangelist tampi hna nih khamhnak tiang kan chim i Thiang Thlarau rianṭuannak kong an chim ti lo. Israel mi hna rili sen an tan tiang kha rili Bawipa nih a cheupiakmi hna kha the greatest miracle, a ngan bikmi miracle cu a si natein Bawipa nih miracle tam deuh khuaruahhar thil a tuahmi cu Jordan, sorry, rili sen an lawt hnu ah a si. Kanan am ruh tiang ah khan Bawipa nih khuaruahhar tampi tuah. Nihin caan ah piangthar khamh kan sinak hi khuaruahhar nganpi a si nain zumtu hna nunnak ah cu nakin a tam deuhmi khuaruahhar Bawipa nih tuah a duh zungzal ti kha philh hna hlah usih. Cu khuaruah ti a tuah khotu cu hodah si? Thiang Thlarau si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Thiang Thlarau in nihin caan ah zahan zan ah kan i ruahmi ah Bawipa nih amah muikeng in sermi man ngeimi kan si. Cucaah kan man thlau lo ding in Bawipa nih Jesuh Khrih thawngin kan tlaknak in a kan cawk ṭhan, a kan hmuh ṭhan i Satan nih chuh khawh ti lo ding min in ti kha kan chim. Tuah kan dingmi cu nitin kan nunnak ah man kan ngei sinah a lang kho timi kha peh chih ka duh hmasa. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in nihin caan ah na dernak, na zawtnak, na ti khawh lomi vialte lam chung an hruai khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Cucaah cun zeidah Jesuh Khrih nih zultu hna sinah bia cahmi hna cu Johan nih cun ti in tipilnak kha an pek hna. Sihmanhsehlaw kan kei nih cun ti in si ti loin thlarau le mei in tipilnak kan pek hna lai. Cucaah cun Jerusalem kha chuahtak hlah u, hngak u, hngak u. Thiang Thlarau nan cohlan chung paohpaoh hngak ko u. Zeicahtiah Jesuh nih cu bia a cahmi hna cu thihnak in a thawh ṭhan hlan ah si loin thihnak a thawh ṭhan hnu ah a si. Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnu ah ni 40 chung vawlei cungah a tlong leng i cu ni 40 a tlawn len chungah zultu hna vanram a kai lai ah a cah tami hna bia a si. Cu ruangah lamkaltu pakhat chungah zei dah ti? Ngak u, van ah ka va kai lai i nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kha kan pek hna lai i cu Thiang Thlarau nan cohlan cu khuaika hmanh ah kal hlah u. Cu zultu pawl cu khamnak an co cang lo ma? Of course, an co cang. Zeicahtiah Johan thawngṭha chungah zeidah ti? Ka bia in nan nih cun nan thiang cang ti an thiang cang. Khrih bia an i lak cang. Luke 17 chungah zeidah ti? Thlarau co u tiah an hmoh tawn hna, an kaa chungah a rawn piak hna Thiang Thlarau an co cang ti. Asinain cucu nih chim dum cu khamh an si cang tami thlarau in hmehhruannak Bawipa nih a pek cang. Asinain khamhnak lawng za rih lo. Zeidah cang? Khamh an si hnuah Bawipa ca vawlei cung pumpi ah a tette an si khawh nakhnga ding ca thlarau baptisma kan neih hau. Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin ah kan pale tampi nih kan pemh lomi cu khamnak kan si le cang ka Thiang Thlarau kan co cang caah zeihmanh thlarau baptisma a hau ti lo, aa khat e an ti lengmang. No, a si lo. Bible ah ṭha tein a thlen dih hna. Cu ca khamnak kan co cang a si hmanhsehlaw cu thlarau nih cu kan kal tak lo. Cu khamnak a comi hna nih Khrih caah Philip bantuk ra law ka nunnak rak ka zoh tiah mi ka chalan kho i kan nunnak ah man a ngeimi Khrih muikeng kan si kan langhter khawh nak hnga ding caah le khamnak a co rih lo mi hna nih khamnak an co khawh nak hnga ding caah a service ah titsa ngei tein kan i thih tiang zumh awk tlak tein kan dir khawh nakhnga, kan ṭuan khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau thilpek kan co hau. Thiang Thlarau thilpek cucu Mirang holh in Thlarau baptisma ti si in baptizo Greek biafang in a rami si. Baptisma, baptizo, baptizo timi cu zei na si ti si ahcun hi a rangmi thil kha a hlan lio ah hi spiritual biafang ah thlarau le bia hlan ahcun rak hmang lo baptism timi hi. Sipuai business a tuahmi hna nih puan hna thil hna kha an ciah i ti chungah, color a ngeimi chungah khan zan khat maw, ni khat maw, thla khat maw an ciah i a rang kha a sen a thlen an duh ahcun a ti hang a senmi chungah khan an rak chiah i an chiah i cu cu a rangmi kha a sen ah ai thleng. Cu bantuk an chiah tikah cun a rang a si komi orange in kha a rang ning in si ti loin siseh tiah an duhmi color a ziong nih khan, color nih khan a chiah caah zei a si tiah cun a chungah a pil caah immerse, a chungah a pir i zan khuadei um cang caah khan a leng i a senmi color vialte kha a rang chungah a luh dih caah a rang i a zong kha a sen ah ai thleng. A rang i color kha a sen ah thleng. Cucu baptizo, baptisma timi cu si. Cu ve bantuk cun thlarau baptisma timi cu kan nunnak, kan taksa sinak in Khrih mui a cuang ti lomi, ai dawh ti lomi, thil ṭha tuah khawh ti lomi kha Thiang Thlarau kan nunnak ah a vun ciah i kan nunnak ah thlarau in tipil pek kan si le cangka in kan taksa duhnak kha an rawk, thlarau duhnak kha an ṭhang. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah tu tuzan chan ah cu thlarau baptisma cu na co lo ahcun Khrih mui na ken nak kha na dirpi kho lai lo. Thlarau baptisma na co lo ahcun na nunnak ah service ah thi tiang zomh awk tlak na nung kho lai lo. Cu thlarau baptisma cu na co lo ahcun pastor na tuan zongah, evangelist na tuan zongah, khamnak tiang kha na chim lai nain thlarau nih a chuahpimi khuaruahhar thi pakhat hmanh na zum ti lai lo. Nihin ah kan pale tampi cu khamnak tiang cu vailamtahnak a pung an suai ṭha te an cawnpiak khawh hna tein nihin chan ah vailamtahnak nih a chuahpimi Thiang Thlarau le a hmual neihnak healing power, miracle, wonders, khuaruahhar thil vialte an zum kho ti lo. Zeican an zum lo? Thlarau hmelchunnak chinchiahnak thlarau baptisma an co lo caah a si. Cucaah cun Jerusalem in zumtu hna cu zeiti hngak u, hngak ko u, zultu hna ni 40 le zan 40 Bawipa nih a cawnpiak, hngak u. Van ah ka va kai lai i Johan nih khin cun ti i tipilnak an pek hna, an cia hna, nun kan sual kan i ngaichih timi langhternak caan an tuah sihmanhsehlaw kan hnu i kei nih cun ti in si ti loin thlarau le mei in tipilnak kan pek hna lai. Cu Thiang Thlarau cu hngak ko u. Lamkaltu ngan pakhat a hme pariatnak ah cu Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah zei nan an khat lai ti? Ṭhawnnak in nan khat lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Ṭhawnnak in nan khat lai. Kan pawngkam kha kan chim lai. Ṭhawnnak in kan khat lai ti tuah seh. Na pawngkam ṭhumi kha Thiang Thlarau na caw ahcun ṭhawnnak in na khat lai. Come on. Na pawng ṭhumi kha a theih lo sual ah Thiang Thlarau na co ahcun ṭhawnnak in na khat lai. Hallelujah. Cucaah cun nin can ah Thiang Thlarau sin in a rami ṭhawnnak, Thiang Thlarau sin a rami baptisma, Thiang Thlarau sin a rami nun thlennak tel loin Pathian rian ṭuan khawh a si nain Bawipa sunparnak na langhter lai lo. Bawipa mi vialte nih Khrih tong hna seh timi duhnak nain ka Khrihfabu a rawk sual lai timi na phan deuh lai. Khrihfabu hau na kulh lai. Law le mu le mai tam taktak na ngei lai, a donghnak nangmah lila kha an foih te lai. Na phorh kho lai lo. Thlarau nih a hruai lomi Khrihfabu hmerhchunnak a ngan bik cu rule and regulation, constitution, bylaw tampi um lai. A fate tiang in an suai khawh lai. Thiang Thlarau a ke khih tiang an suai thiam. Kha bantuk kha Thlarau nih a hruai ti lomi Khrihfabu i chin hmelhchunnak ngan te si. Cucaah Thiang Thlarau cawl lo i minung lawngte an cawl cang. Minung ruahnak ah ṭha lo paoh kha an remh lai. Pakhat pa nih duh lo ahcun a remh ve lai. Pakhat pa nih duh lo ahcun a remh ve tikah Khrihfabu ah kliknak chuak cang. Na ruah ding hi ka ruah ning si lo nan ti lai. Ka ruah ning si ve lo eh, ka hmuh ning si ve lo eh. Nan hmuh ning lawng te khan taza nan i cuai cang caah Jesuh Khrih hmuh ning kha nan hmu kho ti lo. Jesuh Khrih hmuh ning nan hmuh khawh ti lo. Cucaah Baibal nih zeidah ti? Cathiang nih kan cawnpiakmi cu bia kha Pathian bia he pel ho he hmanh bia vai al hlah. Pakhat le pakhat bia nan i alnak nih khan ṭhathnemnak zeihmanh a chuahpi lo. Pathian hmaika tu ah khan Thiang Thlarau nih zeidah duh tem tu kha zoh law thih tiang zumh awk tlak te um ding ti Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Kan nih cu Laimi tampi nih keim zong hi a cian an ka pek lengmang. Kai lawm ngaingai sinaten tu tiang ka hmang kho lo. An ka timi cu sia thawng thawngṭha na chim ah hin aw a phei deuh khin chim. Cunglei le tanglei khi zoh. Nang cu a straight tuk in ding tuk in na chim an in rem lai lo. A hleice in upa nih an in rem lai lo. Thawngṭha na chim tikah zu a dingmi zong an i tel kho ding, a ding lo mu zong an i tel kho ding phun khin na chim lai an ka ti. Zeite pungsan na chim lai tiah cun zu din cu thiam mu na ti lai. Ri tuk hlah u na ti ahcun a dingmi zong nih an lehkhan khawh lai i a ding lomi zong nih a sual tuk lo in an hmuh caah khan na hmunhma a kau chin thluahmah lai an ka ti. Cucu pastor pawl nih ruahnak an ka cheuh mi si. Cun thawngṭha Khrihfabu na kal tikah na chimh lai ah hin Khrihfa upa le pastor mithmai na zoh pah lai an ka ti. Bia na ruah hla lai i an duh zong te kha theih khawh nai zuam lai i mah an duh ning te khan na chimh piak hna lai. An Khrihfabu ah na kal lai pastor duh lomi an tam nawn nawn a si ahcun pastor dohnak lei kha tam deuh na chim lai i an Khrihfabu ah pastor le a ṭang deuhmi an um i pastor nawlngeihnak kha Khrihfabu ah a chan a san pah ko a si si ahcun pastor dawtnak kong kha na chim lai. Cu tikah cun pastor nan dol man hmunhma kha kau cang lai i pulpit cung an kaiter peng lai i cun mit mit hmai hin mi mit hmai na zoh thiam ahcun aw hmunhma na ngeih lengmang ko lai na ti. Asinain kei nih ka leh lengmang man ha sum mi mit hmai zoh in bia cu ka chim lai lo. Zeicahtiah nan tam tuk i kan zoh cawk hna lai lo. Nan mit a tam tuk, nan mit hmai zoh cawk ding phun si lo. Atu hna nan mit hmai zoh i bia chim ning lo hi nan tam tuk hi zali zanga zaruk sinah zeitindah nan mit hmai cu ka zoh cawk lai. Cucaah ka timi hna cu minung mit hmai zoh in thawngṭha chim cu kei cu a caan ka pe kho lai lo, nan tam tuk i kan zoh dih hna hlan ah caan dih lai. Cucaah cun zoh a awl bikmi, ai thleng bal lomi, ai ṭhial bal lomi, a nunnak ah a sining te a si zungzalmi Jesuh Khrih mithmai zoh ka chim lai. Bawipa ṭha ko seh. Jesuh Khrih mithmai zoh in Thiang Thlarau duhnak chim in mithmai zoh in thawngṭha chim ding kha Bawipa nih a ka fial mi seh. Voi tampi cu ca mi tampi a kiakmi an um. Kanmah Europe zongah. Asinain Bawipa ṭha tuk kum nga hnu ah ka palh tuk rak ka ngaithiam te mitthli he a rak kiak ṭhan mi an tampi. Zeicahtiah dawtnak in Thiang Thlarau sin a rami bia cu ai thawk ka ah a fami lo hmasa a donghnak a theipar chuak lengmang. Bawipa min thangṭha ko seh. Minung mithmai zoh in chimmi thawngṭha cu thawngṭha si lo, thawngcheu si. Thawngṭha ti au si lo. Minung an theih ka cu na lawmhnak tein a hnu ah an rawk ṭhan dih. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa ku le ka nau hna, na nunnak ah thlarau baptisma na ton lo ahcun thlarau nih full in an ciah lo i tipilnak an pek lo i thlarau men na nunnak a kangh ta lo ahcun tuah na duhmi, chim na duhmi hi minung duhnak ai tel lengmang caah Bawipa sunparnak fak pe lang kho lai lo. Bawipa nih cucaah zultu hna kha anmah duhnak minung mithmai zoh in minung zohchih in Khrihfabu zohchih in Bawipa i a lamkaltu an si sual lai ti kha Jesuh Khrih nih a phan hna caah hngak u, hngak u, khamh nan co lawng za lo zei na cang, van in ka va kal nan mah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei cung khua zakip ah zeidah nan si lai ti? Tuchun ka cawngmi pawl zei nan si lai ti? A nan aw din tuk. Thang deuh in. A te te. Maw a te te cu kawl holh ah cu a fa fa ti nak si. La zeidah si tiah cun a tette nan si lai. Lamkaltu, ka lamkaltu zeidah si? Nan si lai. Ka tette nan si lai. A sullam cu Thiang Thlarau nih na nunnak kha a chiah ta lo, immerse a tuah ta lo i na nunnak ah na zong, na color, na character, na act, na na ruahdan, na concept a thlen hlan lo paoh a tette na si kho lo. Zeicahtiah kan mihring sinak in Khrih tette si cu sau a khang lo caah Bawipa nih a hngalh caah power nan ngeih lai, Thiang Thlarau nan khat lai te. Cu Thiang Thlarau cu cucaah zultu hna nih an hngah ee ti. Lamkaltu chungah Bawipa biakam promise mi a biakam kha an philh lo. Tuzan caan ah nangmah le keimah zong Bawipa biakam hi philh hna hlah usih. Baibal chung i ai ṭialmi biakam vialte hi nangmah le keimah ca dah ko seh. Baibal chung i ka ṭialmi damnak hi ho ca dah si? Zumtu kan caah si, nangmah le keimah kan caah si. Baibal chung ai ṭialmi rumnak hi ho ca dah si? Zumtu nangmah le keimah kan caah si. Baibal chung ai ṭialmi teinak hi ho ca dah si? Zumtu nangmah le keimah Khrih muikeng hna caah si. Zeicahtiah kan origin ah kan kokek kan i thawk ah hrimhrim zan zan ah kan rel cang. Genesis ngan pakhatnak chungah zeiti kan nih cu Khrih mui keng mi kan si ti. Pathian mui keng mi kan si ti. Pathian mui kennak kha Satan nih a kan hrawh piak nain Khrih nih a kan pek ṭhan i zungzal kan ta sinak hnga ding ca Thiang Thlarau ta zeicum kan si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ca Thiang Thlarau thong lawnglawng in nihin tiang kan cawlcangh khawhnak a si. Thiang Thlarau thong lawnglawng in hi dirhmun kan phaknak a si. Zultu hna nih cu cu ca cu an hngah i Pentecost ni a phak tikah hmunkhat te biakinn ah si ti loin Jesuh Khrih an lak i um tawn lio i thla an rak cam tawnnak an i tawn tawnnak upper rooms timi inn cung innsang inn cungah an kai i hmunkhat tein thla an cam. Zeitin ah thla an cam ti si ahcun te Cathiang nih lungkhat tein thla an cam te Bawipa min thangṭha ko seh. Kan zapi in zeitin ah thla an cam ti? Lungkhat tein. Kan nolh rih lai zeitin dah thla an cam? Lungkhat tein. Khrihfabu ah family ah nitin kan nunnak ah lungkhat te rian kan ṭuannak ah Thiang Thlarau cawl zungzal. Lungkhat tein rian nan ṭuan ti lo ahcun Bawipa nih bia kan kamh hmanh sehlaw tuan ah cu biakam cu kan cungah tling kho lai lo. Tuzan hi ka rami vialte hna kan conference pi ah kan lakah Thiang Thlarau rian ṭuannak hi Thiang Thlarau biakam Jesuh Khrih biakam hi tling seh ti kan duh ahcun i lung i alnak um loin lungkhat te Bawipa thangṭhat hna usih. Lungkhat tein thlacam hna usih. Lungkhat tein Bawipa bia hna usih. Lungkhat tein Bawipa hmaika ra hna usih. Tho hlan yi phun in ra hna hlah usih. Mi cheukhat cu tho hlan yi phun in ra lengmang cu zan khat nak khi hei rat pongsan zoh thawngtha chimtu pa khi zeidah lawh praise and worship pawl hruaitu pawl khi an thil hrukmi ka soi ding um hnga maw te rong Thohlan zi kan ra i vati ni thaizan na pum ti lai maw amah thathut te khi ke tha ka tha thui ka huam lo hei ti si lo ka pum lai lo ka ziak lo zeidah na ziak lo i an kah tuk tak mi le nungak tete zong bong bi hen dir lai thil zong an hruk lo Lai holh cu an holh ko nain an thil thuam cu Laimi a si lo. Zeidah si? Ah, bawngbi then rai. Cun thawngṭha chimtu zong a thlarau lo ngai. Zeitindah a ka denh a phoih lo. Ka denh he thawngṭha chim. Sam hna toi pah. Cu tikah Laimi hna kan nunnak ah zo law Thiang Thlarau nih zeicahdah rian ṭuan lengmang lo ti si ahcun kannih cu nin caan ah lenglei thil kan i hrukmi le kan i tuah kan i hruk eimi han Bawipa ai lawm rua tiah kan ruah lengmang. Ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, lenglei te thil hruk na sam tuah a sen ah siseh a nak ah siseh zei bantuk na tuahmi cungah Bawipa ai lawmmi si lo. Jesuh Khrih ai lawmnak cu amah Thiang Thlarau kan co i kan lungthin kha Bawipa Khrih nih Thlarau nih uk tiah Bawipa ai lawm Bawipa thangṭha ko seh. Zeitluk man na samnak sehlaw helen na tla thiamthiam ko le na lungthin rem lo ahcun zeitluk man na sam sen sehlaw vanram hmanh a ki bak ah na ṭhu lai lo a laifang ah na ṭhu ko le Khrih nih na nun lungthin na khua cun Thiang Thlarau nih ahcun zeitluk hmanh i bawngbi tuai hi ka ra law lam lengmang law na lungthin kha Khrih nih uk ko i Bawipa Thlarau nih chinchiah mi hmelchunhnak na cu van ah na kai thiam lai. A thil a thuam ruangah si lo cucaah Laimi hna nih zei ruang dah lenglei thil thuam hi tampi kan nunnak ah usa kan pek lengmang ti cu keimah zong hlan lio cu ka rak si bal thlarau ram ah thuk deuh kan kal hlan ahcun lenglei thil kha usa kan pek. Cucaah cun zeidah cang zei ruang dah Kawlram ah sau tuk kan um caah a si. Kawl uknak tang le kan chaklei India khuathlang lei in India Taluk Taluk pawl nih le zei a si China China pawl nih communist le cunglei in Hindu le Mus, uh, mu, ka, kha le Bangladesh lei in Muslim India lei kap in Hindu Thailand le dang lei Kawl lei kap in zei a si Buddhism Buddhist philosophy Muslim philosophy Hindu philosophy nih Laimi vialte hi a kan kulh dih caah Khrihfa kan si hnu ah nihin ni tiang Laimi theologian le preacher thawngṭha chimtu kan nunnak i kan ruahnak kan philosophy hi Buddhist philosophy nih tampi influence tuah ti hi kan al awk ṭha loin nihin caan kan hmuh hmasa. Buddhism nih ai timi cu lenglei thil hruknak ah angki fual nawn pi a senmi kha i hruk i samtoi nawn in na melh ahcun na Pathian lung na ting sualnak na tuah kho lo e an ti. Cu lawng man si lo, na kaden hi Pathian temple timi Buddhist temple a thian caah na phoih lai. Zeicahtiah kaden he ve he na kal ahcun Pathian ai lawm ti lo. Cu lawng si lo zeicahtiah don't kill living things, living being an ti. A nungmi kha thah hlah. Ka den na den ahcun hngerhte na lamh sual zongah na thei ti lai lo i a thih khawh ca sualnak ah na cang kho. Ngai e na kal kho an ti. Cu ruangah Buddhist temple chung kal ting poah ka denh phoih hau. Zeicahtiah Pathian ai lawmh e ti kha an thil hruk ah cucaah phung phung pawl nih mong pawl nih phungki pawl nih thil na hruk tikah zeidah na hruk a fualmi pi kha senmi an i tuah i an lu tiang an i ṭem a cheukhat la sorry an hngawng an ka an phih an rim chiami kan theih sual nak hnga lo ca tiah an hnar an phih bia thalo kan theih sual nak hnga lo ca tiah an i khuh zeicahtiah an min i thit thalo zoh nak hnga lo caah tiah an kut kha lam an kal ah hitin an ti zeicahtiah cun ka mit khi a fak tuk ka au ahcun nungak dawh ka hmuh lai sual ah ka tla sual an ti ka mit hi ti sau tuk ka au si ahcun sui le ngun a ngeimi hna kha ka hmuh sual hna lai ka hnah chuah lai i ngei e tuama no hela ka tla sual lai an ti ka mit kha fak tuk in ka au sual ka hnak kha tha tuk in ka ngaih sual si ahcun hla an sak mi thang tuk in ka theih lai i zei si duh ve nak vawlei lei duhnak ka kal sual lai i ka nun rawk sual lai an ti caah khan an taksa sinak sual tuah lo dingah tampi an i kham hna. Cucu Buddhist philosophy hna nih cun lenglei thil hruk le sam le puan ah khan annih cu Pathian lung kan tong ti kha religions tama pawl biaknak a kalmi an pom dan si. Biaknak i a kal deuhmi paohpaoh Thiang Thlarau nih hruai loin nincan ah Thiang Thlarau hruainak pemh lo Bawipa bia pemh lo mi nih lenglei kha fasa sa an pek lengmang. Cu ti ka ti tikah kan duh paoh ma thil kan i hruk lai tak lawng hna ma kan um lai sia thong nan ka ti lai no a si lo. Dawhcah tein hruk ei cu Thiang Thlarau nih lungthin a chimh lengmang ve ko. Minung nih kan ruahmi leng in a ṭha le ṭha lo amah nih chia thlia thleidan a kan pek zungzal. Cu bantuk in an um tikah Pathian ai lawm e ti kha Buddhism nih an zumh. Muslim nih an zumh ve mi cu nihin chan ah Pathian nih thianhlimnak he kan nunnak he a kan cohlan nakhnga caah pa paohpaoh nih a rangmi an hruk ve. Nu nih an ti ve mi cu nu pakhat nih pa nih an in zoh tikah nangmah ruangah hell an tla sual lai cucaah na hmai na khuh lai e an ti caah puan na khuh dih ve. Lenglei i sual khamnak caah khan thilri kha tampi an hman ve. Hinduism zong nih cu thiamthiam cun anmah le sinak an hman cio. Cu influence a kan tuahmi Kawlram kili ummi hna nih khan Laimi zong Khrihfa kan si ko na influence a kan tuah tikah kan pale tampi hna nih nihin chan ah Laimi a hleice in Lai thil hruk thengmang e kan ti biakinn ah cun hni nai venh lai e kan ti kan bailo le kan mu le kan mai a tam tuk caah Thiang Thlarau na khat lai e timi um ti lo. Pa le nuva nih pa le fa nih nu le fa le biakinn an kal lai ah thil hruk kong an cawnpiak hna tikah ka fanu thil hruk nih thiam maw zalong deuh um khomi Thiang Thlarau na cungah tlung sehlaw an ṭemṭawn sual lai. Cucaah cu fak tuk in i ṭamh hlah. Na nunnak vialte zalong tein na lam khawh nakhnga ding le Thiang Thlarau nih a duh paoh an hruai tikah an don khan lo ding in i hruk maw timi chim um lo. Laimi nih kan fale kan cawnpiak hna tikah zeidah kan ti? Hey, bawngbi i hruk hlah, hni in ven, biakinn ah kan thangchia lai. Laimi nih nin sawi lai. Na sam tuahmi kha ṭha lo kha mipi hmai kan khap lai lo hi. Zo law Thiang Thlarau nih sunparnak conak ding kan fale biakinn ah kan kalter hna lo. Mipi hmai ka mithmai ṭha hmuhnak kan tuah lengmang hna. Cu ruangah kan fale kha an sual chinchin. Cu ruangah Laimi tampi cu atu kan fale tampi mah nak sal cu a hruk dan kha nan chimh thiam ti hna lo caah piang len piang thar fawn nai club i hrukmi zong kha biakinn an ratpi ve cang. Zeicah nai club kha kal caan an nei ve lo caah an thleidan kho ve ti lo i nai club i hrukmi party hrukmi vialte kha biakinn an ra ve. Lam i vahnak mi hna khan an ra ve cang i kan mawh hrimhrim lo. Mi cheukhat nu le bang nih cun nai club ah hruk deuhmi te kha nungak te cu ka ngaihthiam rih hna nu tung hei si ta kat he chim ti lai lo pungsan dawh ngang he mi cheukhat le bang nih cun zeidah special puai ah kan kalnak maw si ti kha kan thei ve ho ti lo wow ka denh sang taktak in kan vun i denh ve hoi mi cheukhat nungak le bang cu sak lo me Jesuh Khrih thawng in nan ṭhangcho lo dawkmint thawng in nan ṭhangcho high heel thawng in nan ṭhangcho zarh pani ahcun nan pumrua sang ngai ni khat ni ahcun a ṭum dih ṭhan. Zeidah si ti ahcun zarhpini ahcun kan lam kalmi zong hi te he duhsa non te kan ni khat ni ahcun motor hmanh hi pah ngam lo ding kan kal. Kan nunnak vialte kha biakinn ahcun ai dawh kho tuk biakinn leng a chuah a um ti lo. Mi cheukhat lamang cu lam kan kal ah ka thik ka thek ka thok ka thek kal i nihin i mino hna nih nan uar tukmi model an ti lengmang mi pawl show a tuahmi khi Isaiah chungah Jeremiah chungah tha tein a chim dih. Ni donghnak caan dawtnak a phak tikah cun ti nu hna nih khan ka dil sang an in danh lai i hmursen si chah taktak in na thuk lai i an mit tang si kha na suai lai i Babylon rangtum kal in van ah an lu an co lai ka thik ka thek ka thok ka thek te an kal te lai ti atu model hi ko rak chim dih cang cu kan uar tuk ko mi ani cu model kan ti mi hna sak lo me tok pel le pel lo in Laimi hna zong nan i zuam lengmang kha sak lo me he zei da si Miss Melbourne Thangpa Thangpa hi Australia kan au le hla ka phuah te lai ka phuah ter te lai ka te hei lo ha di fong le si lo sin pi ba bi tik fong kha zei da si ti si ahcun na zei da si ti ahcun ka ti ka ten kal te lai ti cu vialte hna lenglei thil kha a ṭha maw ṭha lo ti cu nangmah nih khiah dingmi kha a si. Cu bantuk thil nan hruk bu in Bawipa na ṭhangṭhat khawh cu it's okay a poi lo. Asinain na dawkmi a san tuk ruang hna i lam na duh ko hna nain ka ke kiak sual lai ti na phan ahcun phundang. Mah tu cu phoih ve ding si. Mi cheukhat cu kan dawkmi an um ko nain eh high heel te kan ti. Lam kan duh nawn ko na te kan ke te khan kan tuah kho ti lo. Cu tikah cun Satan nih zei dah si? Nunu thiam tuk. Dawh tuk. Zohchia sual lai ti ko ti ko ti lai nan ur kho tuk cang. Cu ruangah Kawlram ah cun te a tuah a pawng ai cu nungak pawl he an an ka denh le an phanat he sang tuk cang i hey ngima le phanat chuba ti awk an tha ti lo an ti hey ngima le phanat pawk an sim a ti hau cang te hello ka farnu na ka denh kha i phoih ti an tha ti lo sang tuk cang i ka fa zangfah ten na phanat na ka denh cung khan na tum kho lai maw ti an hau a phoih phoih phun si lo a tum in tum hau mi phun kha Cu tluk cun Satan nih tuah te lai e ti kha Baibal nih chim dihmi si. Ka chim duh bik mi cu nin calai thil kan i hruk ruang le hni kan i ven zong Bawipa i lawm hlei lo. Cu bantuk high heel kan kal i show kan piak ruang zong Bawipa i lawm hlei lo. Nin can ah kan i tamtam lo lenglei ah khan si lo Bawipa nih a zo zungzal mi cu lung bantuk i a hakmi lungthin kha tisa bantuk a nemmi lungthin ah Thiang Thlarau nih ka thleng seh ti pek ngam kha si Bawipa thang ko seh. Nihin ah na lungthin Thiang Thlarau nih thlen an duh na i thleng ngam taktak lai maw? Cungah Ezekiel ngan 26 ah zei ti lung bantuk a hakmi kha kan lak piak hna lai tisa bantuk a nemmi lungthin kan pek hna lai Bawipa min thang ko seh. Nihin ah na lungthin kha tuzan ni Thiang Thlarau nih thlen an duh cang. Na i thleng ngam taktak lai maw? Atu hin kan hal a cheu cu kan ngamh lo kan ngamh men lai lo aw. Bawipa um rih tuzan cu ka thleng duh rih hlah hmaizarh ah ka thleng te khai ni bawm thum tang rih ka hmawm dih rih lo kan ti men. Salo eh atu zan ah kan thlen ko le se ka ngaithiam rih pakhat pa kan sik phone ka chawn than rih lo ka chalan ta lai. Nihin can a Bawipa nih nitin kan lungthin a hluanmi ka thlen in nun tla rat then ding kha Bawipa nih kan duh zungzal mi si. Cu ca ka chim duhmi lenglei fen ei hruk ei nak in a biapi deuhmi cu chunglei thlen kha si. Na chung ai thlen ahcun na lenglei thil zeitin na hruk lei kha thiang thlarau nih an chim lengmang lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah nu le pa hna nan fanu nan fapa biakinn an kal tikah na thil kha mi nih in soi lai timi nakin thangṭhatnak ah an don sual lai. Thiang Thlarau na hmu kho sual lai lo timi cu cawnpiak cang hna usih. Kan cu Khrihfabu ah na kal tikah mi nih in ti lai, anmah nih an soi le pastor te nih an soi le Khrihfa upa nih an soi le kan ti lengmang hna caah kan fale nih an ṭihmi cu Pathian si ti lo minung an ṭih cang hna. Minung mithmuh ah cun an ṭha ngai nain an hngalh lomi hna sinah an kal tikah an ṭha kho ti lo. Asinain Thiang Thlarau nih a pu a nunnak ah hruai i Thiang Thlarau nih lungthlenmi hna cu Thiang Thlarau cu khuazei hmun poah um ti an hngalh caah biakinn chung an um zongah siseh, biakinn leng an um zongah siseh, khuazei hmun an um hmanh ah an ziaza ai thleng bal lo. Zungzal in Bawipa nih ta ka si ti khan Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah kun kan beng tuah le Bawipa sunparnak sa ah. Cu ai thleng bal lomi Pathian nih tuzan chan ah na nunnak kha voi khat ah za lak in thlen a duh tu Pathian si. Tuzan chan ah na nunnak ah nangmah te na tuah khawh lomi vialte kha Bawipa nih tuzan chan ah thlen piak an duh. Religion biaknak ah kalmi hna nih Biaknak tama pawl nih nihin chan ah zeidah si lenglei thil hruk le pungsan tampi an i tlaihter mi nakin tuzan chan ah kan nih kan herh deuh mi cu Khrih i a ziaza kha i zoh i Khrih i a tuahmi kha i zoh i cu lam zulh kha Bawipa nih kan duh piakmi si. Cucaah Bawipa mui a kengmi hna nih nihin caan ah Bawipa thangṭhatnak nakin a niam deuhmi hmun ah kal ding Bawipa nih an siang ti lo. Amah ta na sinak kha na umnak hmun pa langhter seh law sui ngun nakin a sung deuhmi na si kha i hngal seh ti kha Bawipa nih an duhmi a si. Cucaah cun zultu hna nih an hngalh khawh nakhnga ding caah zeidah ti hngak u, hngak u, hngak u, Jerusalem in nan cungah Thiang Thlarau a tun tikah cu ṭhawnnak in nan khat le vawlei khua zakip ah ka tette nan si lai. Thiang Thlarau nan cohlan lo cu chuak hlah u. Cucaah zultu hna nih lungkhat tein thla an cam. 120 hmunkhat tein thla an cam. Vawlei ram 15 leng an ram hmunkhat tein thla an cam. Bawipa an biak tu bantukin Bawipa an biak atu chan holh in cun crusade an tuah. Zeiruang dah Khrihfabu tampi ah revival nan neih ti lo ti ahcun Khrihfabu nih crusade nan duh lo caah a si. Crusade tuah kan nan ṭihmi kha zeiruang dah nan ṭih? Satan an hlen hna. Crusade na tuah lo ahcun revival fakpi na hmu kho lai lo. Crusade ruang thengmang ah revival cu kan hmuhmi cu si lo nain crusade ahcun crusade lo na revival um deuh zungzal i Thiang Thlarau rianṭuan ah tam deuh a lang deuh zungzal. Zeicahtiah Matthai ngan 18 ah pahnih pathum lung nge tein nan um i thla nan camnak ahcun nan lak ah ka um lai nan halmi paoh kha van i um i ka pa nih an pek hna lai ti. Crusade camping ahcun a rami vialte nih lenglei thil kan ruahmi nakin Bawipa bia kan ruahmi le kan lung ai tonnak Pathian bia a tam deuh zungzal caah revival um deuh hmasa zungzal. Normal service ahcun kan lungthin kaa dang ah ai thlenmi a tam tuk caah crusade tuk in nihin chan ah revival nan hmu lai lo. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, pastor hna, Khrihfa upa hna, na Khrihfa member vialte nih lawmhnak hmu hna sehlaw Khrih ca vawlei pumpi ah tete si hna seh ti kan duh ahcun Bawipa bia sawm hna usih. Bawipa bia in ka on piak hna usih. Kham dingmi Satan kha kham hna usih. Kham lo dingmi tu kha kham hna hlah usih. Nihin chan kan Lai miphun hi kan thleidan cang a za. Cucaah mino hna, upa hna, Khrih thlarau ngei cangmi hna, ralṭha ten Bawipa bia kan dirpi can za cang. Minung mithmai zohnak in Thiang Thlarau mithmai kan zoh hau. Jesuh Khrih mithmai zoh Bawipa bia cang hna usih. Hallelujah! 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 Kan nih cu minung mithmai kan zoh. Minung mithmai zoh hlah na ba lai. Na zoh khawh lo can phan te lai. Na tuah khawh lo can a phan te lai. Minung an ṭanh zong a lawm tuk hlah. Kei cu a ka dawmi sinah cu kai lawm ko, a ka ṭanhmi sinah cun kaa lawm lo. An ka ṭanh tuk ahcun an caah chiatnak ka tuah sual tikah an ka ṭanh tuk an ka huat lai tikah ka hngalh caah ka ṭih tuk. Minung cu an ca thil ṭha kan tuah lio caah kan dawt a kan ṭanh tuk. Voi khat te khalo ai palh sual cikcek ahcun a kan ṭanh tuk in a kan huat khawh. Asinain an dawt ahcun dawtnak cu ṭanhnak he ai lo lo. Na dawt ko ahcun ho he hmanh i sik hau ti lo. Na dawt caah a palh zongah na ngaihthiam peng ko lai. A hmaanmi dawtnak nih cun sualnak a khuhpiak lengmang. A hmaanmi dawtnak nih cun zeitik hmanh ah mi a thleidan lo. A hmaanmi dawtnak nih cun zeitik hmanh ah mi a dohdal lo. A hmaanmi dawtnak cu zawnruahnak kha a hnulei ai put chih zungzal. Zawnruahnak, zaangfahnak, ngaihthiamnak nih khan a hmaanmi dawtnak tlam an tlinter lengmang. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, Pathian rianṭuantu hna hi ṭanh hna hlah u, daw cikcek hna u. Na ṭanh ahcun nai palh sual lai. Khrihfabu hi ṭanh hlah u, daw u. Nan ṭanh ahcun nan i chuah sual dih lai. Nan duh zawn nih a kal lo tikah kan ta si rua te nan ruah lai Khrihfabu buai dih lai. Khrihfabu hi kan ṭanh dingmi si lo Khrih ta si ti hngal hna usih. Ministry vialte hna kan neih zong ṭanh hna hlah usih, daw hna usih. Zeicahtiah ministry Khrih ta si. Minung nih tuah khawhmi phun si lo. Bawipa ta si. Zultu hna cu ca Thiang Thlarau baptisma an conak nga ding caah hmunkhat te an pum. Thla an cam lio ah Bawipa biakam bantuk in zei na cang? Thiang Thlarau cu an cung a tlun tikah cun e ti mei bantuk lei nih khan an lei kha a tong hna i anmah duhmi kha an holh ti lo. Bawipa nih a pekmi hna holh kha an holh i cu holh cu holh thei lo si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Holh thei lo cu kan rumnak si. Holh thei lo cu kan ral teinak si. Holh thei lo cu Pathian ta kan si timi hmelchuan ngan pe si. Thawngṭha chim ve lengmang holh thei lo a duh lomi an um si ahcun khamhnak ri tiang a comi an si. A tam tuk rih Kanan ram a phak nak hnga ding caah kal hau rih. Rili sen ri a dirmi lawng an si rih. Cucaah cun holh thei lo timi hna nihin caan ah thawngṭha chim khawhnak hna cu lawng hmanh si lo nihin caan ah mizaw damternak leadership thiamnak vialte hna hi thlarau baptisma service ca Bawipa nih hleihluat pekmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin caan ah khamnak thlarau he ai lo lo timi nan fian thiam hau. Kan Laimi nih hika zawn ah kan pemh lengmang lo. Kan pale thawngṭha chimtu tampi nan pemh lo. Mi cheukhat nih kan dit thiang thlarau rianṭuannak kan cung um lo tikah thlacam in cu hmai thengmang tluk ding si an hei ti rih hoi. Kha pawl zong kha thlarau ra bang ngakchia ten si caah si ngaihthiam ding an si. Nihin caan ah Mirang holh holh law a tam a thiam lomi nih cun an in al lengmang ko lai. Le Thai nih hata ka zoh i Mirang holh holh i a chimh hna i ka uar kho tuk. A chimmi cu pakhat nak ah zei a si? Future timi kha rel. F U T U R E. Future ta zati future. Re hman chim lo futule. Cucaah zeidah si tiah cun amah sining cu a hman ngai na tein hata zong va si ko a hman ngai na tein zei si a siangngakchia vialte nih zeidah an ti ve future. History kha zeitin a ti high story. High story. A siangngakchia vialte nih high story. Zeidah tiah cun ma cu thei dia cu high story cu oh zei bantuk na si cu high story sia cu a sangmi in dot tina kha si cang cu. A chim duhmi cu a si ti si ahcun tuanbia history history or history cu ca cun a si ti cun a hman ve ko na tiin tam a tin lo ca mirang holh thiam mi Australia hrawng ve hna cu zeitin na na history nan thiam tuk cang cu ai lo ti lo cu. Cu ca cun a si ti thlarau ram zong ah hin khamnak cu normal te comi hna nih khamnak tiang thawngṭha an chim kan Laimi evangelist pastor tampi an si nai thiang thlarau rian ṭuannak cu hlei luat in thlarau baptisma comi an si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu caan in caan ah thlarau baptisma kan cohlan lo kan miphun hna nih hin caan ah missionary kan si kho lai lo. Mi vialte caah thluachuah kan si kho lai lo. Vawlei cung pumpi dihlak ah Khrih tette kan si khawh na thlarau baptisma kan co hau. Thiang thlarau tipilnak kan in hau. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiang thlarau le mei in tipilnak kan in hau. Nin caan ah Khrih thlarau le kan thlarau ai tong i kham kan co lawng sila kham conak chungin service ca kan herh mi power kan herh ṭhawnnak kan herh. Cucu thlarau baptisma an ti lengmang mi si. Cu ca cun Thiang Thlarau an co tikah cun mei bantuk lei nih kha an lei kha tong hna i anmah duhmi an si an holh ti lo. Pathian pekmi holh kha an holh cang e ti. Pathian pekmi holh kha an holh e. Cucu a min ah holh thei lo. Le mi tampi nih kan let cu holh thei lo. Korin 14 ta khan lak lengmang i ziah Paul nih pei holh thei lo a holh ahcun let seh ti kha. Holh thei lo ka zakhat nangin holh theimi ka khat ṭha deuh ti a herh lo an ti lengmang. No. Holh thei lo ah phun hnih um. Holh thei lo phun hnih Baibal nih thlen. Hi tin thlen Thiang Thlarau nih fian an pe hram hna seh. Atu tan kan chim hi kan miphun nih Khrih ca tette kan si khawh nak hnga ding ca tawh tlai tu seh. Cu lo ahcun vawlei cung khua ka tette na si lai timi kha Khrih muisam kengmi tette na si lai lo. Khrih caah na ṭuan ve lai natein nangmah nih na tlaihmi kha nangmah bantuk an si lengmang lai. Nihin chan ah phang hlah u, kanmah Khrihfa lawng nih zultu kan nei lo hi. Bora bata zong nih zultu tampi an nei ko. Muslim zong nih zultu tampi an nei ko. Ministry an tuan ve, an awng min ve ko. Nihin chan ah Khrihfabu i va kal in hin chan ah phungphai zulh lengmang theng lawng hi Pathian nih a lung a tong lo tin ruah hlah usih. Bawipa lungtom cu Thiang Thlarau lam hruainak si. Ai dang tampi. Korin chungah pahnih thlen, cun Rom chungah siseh pahnih thlen zungzal. Zeitin seh pakhatnak ah Thlarau holh thei lo ah phun hi um. Phun khatnak cu zeitin ah Bible nang langhter ti si ahcun private si, personal ca si. Nangmah pumpak caah Thiang Thlarau nih pekmi um. Cu ca Korin chungah zeidah ti? Other tongue edify our life a ti. Holh thei lo nih cun kan nunnak kha a remh a ti. Edify timi cu a ṭha lomi kha sanit cia tein rem tein. For example ah, mah ti hi ka na rawn i a dihlak a chungah lut kho lo. A lut khawh lo caan nan hnin ni zeidah na tuah? Na rem a chungah an tla ti rem te an um edify ti se cucu. Cucaah cun holh thei loin thla kan cam tikah cun ti kan nunnak i taksa duhnak vialte kha zeidah si a rem dih i Pathian duhnak lam ah a hruai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Pakhatnak ah holh thei lo nih a chuahpimi cu zeidah si? Pakhatnak holh thei lo a chuahpimi si holh thei lo zeidah si? Pakhatnak Pathian le nangmah naa pehtlaihnak si. Pathian le nangmah pehtlaihnak si. Rom chungah zeitin a ti? Greek Ṭhek kan zoh tikah zeitin a ti ti cun ngakchia nau bantukin zeihmanh a thei lomi bawhte a ṭah bantuk khan kanmah lila zong nih kan thlacammi kha hngalh loin Pathian hmaika ah holh thei lo thla ka cam kan au tikah a ti. Pa lungthin a hngaltu Thiang Thlarau nih khan Pa kha kan nawlpiak i kan hal khawhmi leng tiangin Bawipa nih thluachuah a kan pek ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! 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 Holh thei lo cu pakhat nak ah zei si Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak mi si. Cu bantuk cu holh thei lo phun khat si. Privacy si caah hohmanh nih let a hau lo. Nangmah zong nih let thiam hau lo, mi dang zong nih let a hau lo. Nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak mi si. Holh thei in thla na cam i minute panga na cam khawh cu holh thei lo in nazi pakhat aa thei mat ti lo. Bawipa in ai pawim kolh lengmang caah khuaruahhar na nunnak lam an hruai lai. Zei ka cam ti na hngalh lo lio ah lupat pa lawng thian khan to Thiang Thlarau nih khan an kan nawl piak di Bawipa thang ko seh. Holh te lo tla kan cam ca Satan nih a fial kho ti lo. Mi tampi nih an kan le a kan hal tawn mi cu sia thawng a sia cun holh thei lo an ti zia a sullam ka theih ṭung lo an ti. Laimi cu kan thu san ngai ve ko lo me. Holh thei lo an ti a sullam kan thei lo an ti an buai kho tuk. A min ah zei a si? Thang deuh pin zei kan ti cu holh thei lo. Holh thei lo timi a sullam cu thei rai si maw? A min hmanh ah thei lo si ko lo mei. Mah hna cu ko theih na vai tim cu. Laimi hi cu ka ti. Theih a har ci phun in kan theih duh na teng kan thluak nih le chei taktak fawn ṭung lo. Pathum le pathum fawt na paruk si. 3 plus 3 equal to 6 ti hmanh ṭha tein a pawng thiam lomi nih holh thei lo hna theih na vai tim ve cu. Zeiti man na theih khawh lai? A min na zei a si? Holh thei ma si holh thei lo? Holh thei lo. Zei ruang holh thei lo? Ada ṭhang. Lai vawlei mi hna i kan ṭhang kan holh a si lo. Zei a si? Van pa sin a rami thlarau holh si ta taksa holh nih an thei kho lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ca cu taksa David spirit khuachia zong nih holh thei lo a sullam a hngal kho lo. A hngaltu cu Thiang Thlarau lawnglawng si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu special in Bawipa nih pekmi nin can kan Chin miphun nih kan herh, pastor te nih kan herh, evangelist te nih kan herh. Zeicadah Khrih ca tette kan si khawh nakhnga ding ca hmelchunhnak an pian seh. Atuan khuachia tuahmi ka hin um seh law holh thei lo a ngei lomi pa le holh thei lo a ngeimi thla camter hna hmanh u. Holh thei lo thla a ngei lo pa thla a cam a bek hmanh a bek le a van chiat ahcun mi cheukhat lebang cu khuachia tuahmi thlacam piak zong hi kan hngal kho rih lo. Kan pa le tampi thla an cam tawn ni Rengkun ah pakhat khuachia tuahmi um i thla kan cam le pastor pawl an ra dih hna i an mit te khin hei chin cu Bawipa hi khuachia ṭhawl ko zangfah ten thawl pe ko a re zong thei tuk le khuachia tuam le pheu beng na holh tam tuk te an mit na kan hei chin cu zo law Thiang Thlarau nih fim an chimh lo ahcun aw thlacam dan zong um cu zeitik hmanh ah khuachia tuahmi a zawmi thla na cam piak hna tikah na mit na chinh lai lo mit au buin na chim lai mit au hau khuachia a ziaza zoh hau zeitin na tuah lai tami cun Laimi nih kan ti Bawipa damter ko Bawipa nih damter lai lo Bawipa nih nangmah ah nawl ngeihnak an pekmi hman ding tu si cu ruangah cun zeitin lamkal sorry Mark a ngan 16 16 ah zeitin a zummi paoh cu hi hmelchunhnak hi pek nan si lai kan zapi in zei hmelchunhnak Bawipa sin rami hmelchunhnak hi hmelchunhnak hi hmelchunhnak pek nan si lai pakhatnak ah keimah Jesuh Khrih min in zeidah nan tuah lai ti khuachia nan ṭhawl hna lai khuachia nih an ṭhawl hna lai ti ma nan ṭhawl lai kan nih cu khuachia tuahmi kan hmuh tik kan hei ṭih cu ka zumhnak nih tei bak lo kan ti cu zei cu hme tei le khai ni pe na ram tuk cu zeidah si tiah cun te ka zumhnak nih tei bak lo ka chia nan hei ti cu Jesuh Khrih nih zeidah ti nawl ngeihnak kan pek cang pakhatnak ah keimah min in khuachia nan ṭhawl lai pahnihnak ah keimah min in zeidah nan tuah lai ti rul sivai ṭha lo nan tong zongah zeidah ti an tei hna lai lo rul nih an cuk tik hna nan thi lai lo ti si lo maw rul cu va tlai hlah na thi lai Laimi cheukhat nih an palh sual an ti rul nan tong zong an tei hna lai lo le pakhat pa nih a tlaih le rul nih a cuk i a thih cu thi lo a cei ngai le zeidah si ti si ahcun Baibal nih zeiti rul nan tlaih ah ti lo rul sivai nan tong tikah rul sivai nih langhtermi cu poison a neimi zawtnak fahnak a ngeimi holh thalo bia thalo mi thangchiatnak mi nih soiselnak vialte nan ing lai nan nan tei lai Bawipa min thangṭhat ko seh Bawipa min thangṭhat ko seh Khrih nih nihin caan ah thlarau baptisma pe cangmi hna nih nihin caan ah mi sual ngaithiam khawhnak ṭhawnnak Bawipa nih kan pek zungzal. Mi nih zeituk kong an kan ceih zongah a atu kong a ka ceihtu pha amah a si lo, a chung i ai hrolhtu Satan si kan hei ti, a minung cu kan hei dawt diam hna. Kei lebang cu a ka huat i ka huat a ka theihmi poah ka dawt deuh hna. Zeicahtiah ka dawt hna ti ahcun an chung i khuachia ṭhawl hau ti ka hngalh caah. Mah pa nih an huat tuk an ka ti bak ahcun e van ṭhat si, khuachia ṭhawl ding kaa ngei cang ka ti. Cu ruangah a ka huat deuh ti ka theih deuhmi popo cu ka can ka ngeih ka te ah khin a si kho chung te telephone ka chawnh hna. Hello ti phone huat tuk mi phone tlaih cu an har tuk cu a nambat an zoh le cangka khin an duh lai lo ti ka theih caah a kat te ka chok i a nambat a cuang lo mi ka min cuang lo ding mi te kha. Hello, nan dam maw? Kan dam ko siapa, kan i mat lo in chikhat te. Oh, nan i mat lo ca ta ko kan chawnh cu. Mi cheukhat lawang cu a kan huami lam ah kan kan ra an ra ve von i tawt i kut in tlaih ding khi e ton lai khan ti cang ca lam hna na pial ter caka khan kan mah ton ding ah mah bantuk a pial cang khi ti ka theih le cang ai ka ranak bak tli hello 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 dir ta dir ta zer ti na dam maw hei ti ka hei ku ko hna cu an cei khawh ve ning cu nam chun nak fak deuh. Cu ca cu an hua tu ti na theimi cu cei seh ti na duh ahcun va leng peng hna, a luak zong chuak viar lai. Huat hna i tei awl tuk cu aw. Mi nih a ka huat cang ti na theih bak ahcun ani fatin SMS na kuat hna. An inn hna va leng hna, motor hna khi va mong lai, an inn pawng khi hello nan dam maw? Eh, kan fanu a chung tlik eh ati zong a tha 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 ti hna lo kal tak ko hna. Le zeidah si ti si ahcun na nunnak ah zeidah cang ti si ahcun an huat deuhdeuh lai, na dawt deuhdeuh hau. Cungah Jesuh nih na ral va daw tiah kan timi cu kan ral taktak minung a si lo, an chung i ai hrawlmi khuachia kha ṭhawl piak hna tinak sullam si. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Khuachia rianṭuan kha ṭhawl ti si. Kan dawmi dawt tham cu ol tuk si. Zum lo tu zong nih a dawmi cu an dawt ko hna. Kan nih kan rian cu a kan huatu dawt kha kan ral teinak si. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Ral tei na duh ahcun tuzan caan ah an huatu na ngaihthiam khawh ngaihthiam seh. Na lung a fah ahcun Thiang Thlarau baptisma fakpi na co rih lo tinak seh. Ka nunnak ah voi tampi dohdalmi tampi ka nei ve. Asinain minung kan si tikah kan thin hung lai lo ti si lo. Baibal nih na thin va hung hlah a ti lo. Na thin hunnak kha Efesa ngan pali zei ti sualnak phakter hlah. Ni a tlak hlan ah zei si ngol sak lo mei. Kei cu nihin ah pastor zong si ko la rianṭuantu pakhat kha nih ka thin hung bak lo an ti mi cu lih hrokhrol si ka ti. Thinhun lo cu hruh si. A thinhun bak lo ahcun a sai kho problem ngei bak lai. Mi pakhat si ve ka thin hung lo te a thlarau ngai ka ti hna seh te zeiti paoh nan ka ti zong kei cu ka thin hung lo, ka lung thiang tuk an hei ti cu. Na lungthian bia si lo, hi ka tuan lo bia si. Lungthin va pu hlah, hi ka si thluak si. Lungthin si ti lo. Nin cana nin cana ka lung thiang tuk kei cun ti mi cheukhat cu an zai an zai an thin hung na an chim ni meeting ah an chim ti ka lung thiang an hei ti cu. A chung mi pe dihlak in na chim dih cang cu mah tari thian lo ahcun ka tu. Zeidah si ti si ahcun he te nin cana ka thin hung lo kan ti cu, kei cu ka thin hung ko. Mi nih an ka ti ka thin hung, asina ka thin hunnak kha sualnak a phak hlan oh Bawipa ka palh sual ti kha ka ngaihthiam lengmang. Bawipa mah ca ka thin hunnak hi thil ṭhalo a can sualnak hnga lo ca ka control ti a rannak in ngaihthiam ding kai zuam lengmang. Minung kan si dah cuangah Jesuh Khrih man ka thin hung ve ko cu ta. Asina sualnak a phak ter lo. A problem mi tu cu kan thinhunnak kan i chiah i kan thinhunnak kha rian kan ṭuanter tikah cucu problem si. Na thinhunnak kha sualnak a phak hlan ah na stop khawh nakhnga ding caah cu bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Thiang Thlarau nih na nunnak a hruai caah nga cu ngaihchihnak an pek ṭhan lai. Cucaah nihin caan ah pakhatnak ah zeidah ti keimah min khuachia nan ṭhawl lai, keimah min pahnihnak ah rul sivai ṭhalo nan tongh zong an tei hna lai lo. Pathumnak ah keimah min nih zeidah ti zeidah nan tuah lai ti holh thei lo nan holh lai. Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Zeidah nan tuah lai ti holh thei lo nan holh lai. Kan zapi holh thei lo kan ti tuah lai. Holh thei lo nan holh lai. Homi nih holh lai ti Thiang Thlarau comi nih Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Cucu Jesuh vanram a kai lai i Great Commission si. Great Commission mission ṭuan le Great Commission timi cu compulsory si, tuah lo kho lo si. Kal an ti ahcun zeidah lo ti ahcun ralkap pawṭa he lo. Ralkap pawṭa phor mi upa deuh cun mi no nih cun nan thei ti lai lo. Ralkap nih hramhram in thil phorhtermi khi pawṭa ti au si. Kan duh lo nan tangka zong kan pe lo. Phor! Sayapa ka lung a tho pah rih lo eh ti ngah lo. Ka lung thawh tikah ka phorh te lai ti ngah ma? Ngah lo. Phorh! Ati na phorh lo cun na taka nin chuih lai. Voikhat nin bengh lai na numpi phai ka na hmai chia lai. A ṭha bik me cu eh ti ve hau. Phorh eh ti ve kal ve dik si ko. Bakha a miak bik si cang. Cu lo ahcun nai ti ter ahcun nin vok lai. Cu ve bantuk cun a Great Commission timi cu Jesuh Khrih nih mi vialte a thlarau comi hna nih amah rian kan ṭuannak ding caah kan i ken dingmi hriamnam ah kan pekmi si Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian rian ṭuan ve holh thei lo ka pom lo a timi cu khuachia an ṭhawl bal lai te ka zum lo. Va hal hna law khuachia tuahmi thla na campiak bal maw te hna lo a ke ka ceh bal te lawng an nin ti hna lai. Ṭhawl kho lai lo. Bawipa bia he ralchat cang cu. Cucaah cun a ti pakhatnak ah keimah min khuachia kan nan ṭhawl lai keimah rusavai ṭhalo nan tan tei hna lai lo pathumnak ah holh thei lo nan holh lai holh thei lo cu Pathian rianṭuannak caah a ṭha bikmi lehne a si. Thlarau baptisma hriamnam thapi si. Hallelujah. Kan nih nin tampi Khrihfabu tampi nih kan Khrihfabu ahcun holh thei lo cu kan leh khan lo nan hei ti cu zei cu men nan leh khan lai nan ngeih lo hen cu. Cucaah cun in chan ah zei cang patlinak ah keimah min in zeiti mizaw na cung kut chuan in thla nan cam tikah damnak an hmuh lai. Hallelujah. Damnak an hmuh lai. Kanmah nih ma kan hmuhter lai asiloah a kan thlahtu nih a kan thlahtu Jesuh Khrih thlarau si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thil pali cu zumtu hna nan ca hmelchunhnak si lai ti. A mel leiruknak donghnak le zei na ti hi thil pali hi a dik a hman bak timi langhternak ca zumtu hna zultu hna hmang in Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil hmelchunhnak kha tampi tuah ti hallelujah. Cu Pathian cu ai thleng bal lomi Pathian si. Cu ca holh thei lo pakhatnak cu zei si Pathian le nangmah na pehtlaihnak si holh thei lo cu khamnak caah si lo kham ciami hna nih Pathian he pehtlai i fek khun in kar kan hlan i Pathian lungthin kan theihnak ding ca le kan hngalhnak ding caah le amah rian thiang kan tuannak ding caah a si. Kan ral Satan tei khawh nakhnga ding caah a si. Cu lawng si lo pahnihnak i holh thei lo cu zei a si? Kanmah private ca si ti lo in mipi ca a si. Atu ai pummi dihlak vialte caah khan Pathian nih a ka pekmi holh thei lo um si ahcun let hau. Keimah nih ka let khawh lo zongah kan lakah holh thei lo a let khomi kha Bawipa nih a chiah hna le asilole an um hau. Cu an um lo ahcun mah pawl kha cu e te mipi sin nan chim lo ah ṭha deuh e ti kha Paul nih a langhtermi kha a si. Private Pathian he kan i pehtlaihnak mi si lo mipi ca kan chim si ahcun a sullam kha zei a si piang lak in a let khotu an um hau. Cucu confirmation 2010 ah Denmark ah revival Bawipa nih khuaruahhar in a kan pek. Khuaruahhar in revival kan pek i chun zan Bawipa kan thangṭhat hna mi tampi nih an molh cang ee an ti. Cu tluk in revival i a kalmi hmanh cu nihin ah cun tampi an thazaang duai kho. Nan nih Melbourne hna cu a nem tuk rih. Cu tluk in Thiang Thlarau nih in hruai rih hlan ah dakaw kal sual nan ṭih tuk cang hi. A kal hmanh nan kal hlan in. Ka nu le ka pa na kan chimh hna lai. Pathian lei kalnak hi molh ti um lo. Vawlei ah kan nun caah hin zeitluk hmanh in thlarau ram ah kal in 100% ka pe ti lo. Vawlei sinak he cuai na thlai ahcun misur na tuah ahcun vawlei nih khan a tei peng ko lai. Zeicahtiah kan umnak hmun hrimhrim a rit deuhmi si caah taksa sinak na kal than lengmang ko lai. Cucaah thlarau lei a kalmi cu hloh lo ten thazaang pe chin hau sih. Zeituk an kal hmanh ah vawlei nih cun a rit deuh peng ti philh hna hlah usih. Kannih cu zeidah kan ti na kal sual lai, cazoh zong na philh lai, rian zong na tolh lai, zeihmanh na hngal ti lai lo kan ti hna cu nanmah nakin a thlahtu hna Pathian nih a hngalh deuh ti hngal hna usih. Bawipa nih a hngalh zeitin a ka hruai hna lai timi. Mi tampi an molh tiah nan ti men lai, khoika a molhmi nan ka piah law nan hmu fawn lai lo. A molhmi cu thlarau ṭhalo nih tlakmi lawng an si. Thlarau ṭhalo nih a tlakmi cu nihin caan ah kan i dang cio. Molh lak i a tlakmi a cheukhat pastor zong an um ve ṭhiamṭhiam. An holh kho ngang ko na tein. Zeidan cang Pathian duhnak hngal ti lo kam kha molh timi cu si Bible nih. Ka chim no pa sa ka sawinak si loin Pathian rian a ṭuan ai timi hmanh kha kan co lo cu kan molh ko ti kha ka chim duhnak si. Bia ngaih Bawipa nih thiamnak an pe hna seh. Hohmanh kan sawi mem lo ka dawt tuk hna. Le zeidah si ti si ahcun hin caan ah nunnak ah holh thei lo pahnihnak cu an let tuan um le Denmark revival kan tuah kan nau nu pakhat nih holh thei lo bla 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 holh cuahmah kei holh thei lo let khawhnak Bawipa nih ka pek lo cu a sullam ka hngal lo. Cu ahcun kan nau nu pakhat nih a dir i let thluahmah ko Bawipa chimmi bia kha let thluahmah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sweden ah revival kan nei ṭhan. Khuaruahhar in mino hna Bawipa nih a mawngh hna tikah an nunnak ah an di um lak in Thiang Thlarau baptisma thlarau ṭhawnnak a pek hna tikah holh thei lo in holh ko. Pakhat kan naunu nih a holh i pakhat kan naunu nih a let thluahmah ve. Sullam vialte kha. Nin caan cu lawng si lo kan nau le hna cungah Germany ah revival kan nei i Germany mino le Denmark ummi mino kha gospel kan tong i zarhtezan ah khuaruahhar in revival Bawipa nih kan pek. Zeicahtiah kan nih kan nih Europe kan nau le pawl cu Bawipa nih a dawt tuk hna caah revival kha ti an hal. Kan pale cu an zahpi lo. A ummi tu khan an pek hna. Nihin ah tompal kan pale cheukhat cu a va zahpi lo an um kho men ve. Asina tamtu an duh tikah khuaruahhar in revival tak tikah cu lam Mark chung i hmelchunhnak pali chung kha kan nau le nih an cawng. Kum 18 kum 19 te lawng si. Germany kan kalmi hna kan fale kan nau le pawl sinah Thiang Thlarau ṭhawnnak um tikah hi bantuk crusade kan tuah i deliverance service hmai ah chuah i thlacam piaknak kha keimah nih ka tuah ti lo. International service um ve hoi minak mirang he pongmi zongah keimah thawngṭha ka chim a dih in deliverance kan tuah i kan nau le nih khan an cungah Bawipa nih pek hna power ṭhawn thla an cam piak na an tlu thluahmah ko. Zeicahtiah Bawipa Thiang Thlarau cu ngakchia upa a thleidan lotu Pathian si. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. Laimi hna nih kan pemh ding a herh ngaimi cu Bawipa Thiang Thlarau nih thleidan a ngei lo. Cu Thiang Thlarau cu caholh thelo phun hnihnak cu thleidan hau. Cu ca cun zeidah si ti si Bible chungah kan hmuhmi cu kan hmuhmi cu private i Bawipa nih na pehtlaihnak le pahnihnak cu mipi ca sem cu a let a let tung lo cu a holh lo kha ṭha deuh timi si. Cu ca cun holh thei lo cu Bawipa rian kan ṭuan a pekmi cu lawng si lo, a cheukhat cu thawngṭha chim khawhnak, a cheukhat cu healing power a pek hna ti. Nihin caan ah kan Laimi lakah nihin caan ah kan pemh lo bikmi cu thawngṭha le cawnpiaknak le thawngṭha lawng kan duh, deliverance kan duh ti lo. Khuachia ṭhawlnak le mizaw ca thlacamnak kan duh ti lo. Nihin caan ah zei a si ti si ahcun Jesuh Khrih chan lio ah Jesuh nih a ṭuan zungzalmi a kan chiah takmi lam pathum um. Pakhatnak ah Jesuh cu tlang cungah a kal i a cawnpiak hna. Cawnpiaknak tuah, teaching. Pahnihnak ah zeidah tuah? A rak ṭum i a tang an phak tikah zei si? Biakinn ah thawngṭha a chimh hna. Preaching. Teaching, preaching. Pathumnak ah zeidah ti? Thawngṭha a chimh dih hnu hna ah zeidah tuah? Thawngṭha nih khuachia ṭhawl lo. Thawngṭha nih zeidah cang? Mizaw direct in na damter hna lo. Zeidah tuah? Mizaw damternak deliverance service a tuah. Khuachia kha khuachia chuak tiah thawl piak hna i mizaw kha dam tiah tuah piak hna. Cucu deliverance phun thum a tuah zungzal. Teaching, preaching, deliverance or healing. Mah pathum kha Jesuh tuah zungzal mi si. Farasi le Sadusi pawl nih Jesuh Khrih an sawi biknak le an doh biknak cu teaching ah si lo, preaching ah si lo, deliverance service tuahmi a si. Farasi hna le Sadusi hna le Baibal cathiam hna zong nih Jesuh chan lio ah khan thawngṭha nawlbia cu ṭha tein an chim kho dih. Asinain ka nu le ka pa hna, kan Chin miphun hna, hi Melbourne ummi hna, kan pa le hleice kan nu le nan fian ding ah chim ka duhmi cu cawnpiaknak le thawngṭha chimnak ahcun Satan nih mi tam tuk a hlen khawh rih ti nan hngalh hau. Cawnpiaknak cu a palmi cawnpiaknak tampi Satan nih a luhpi khawh. Thawngṭha cu a palmi thawngṭha Baibal ah ai base lomi tampi a luhpi khawh. Cucaah kan pale tampi thlarau rianṭuan ah a si lomi tampi an chim cu. Preaching le teaching ai Satan nih mi tampi a hlen khawh hna. Asinain Satan nih Pathian rianṭuantu cungah siseh, zumtu cungah siseh, a hlen khawh lomi last term cu deliverance si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Deliverance cu ca kan Laimi ah zeiruang dah nihin tiang kum 120 kan sinak in thlarau pa fak pin Laimi nih kan i nei lo i revival pi kan ram a um lo tiah cun kan pa le lakah preaching an tuah khawh, teaching an tuah, deliverance a tuahmi an tom tuk rih. Cu ruangah Satan a lal kho tuk. Thawngṭha zeituk hmanh i thu chim thiam seh law, kharusei zeituk hmanh tuah seh law, pulpit cung lawng in thawngṭha nal ngang i chimmi hna le a ṭha timi nih khuachia ṭhawl ti lo. Khuachia cu a lu hrimhrim ah cumh in ṭhawl in phun si cang. Cucaah deliverance kan tuah tik zong hin ah Laimi chatlak zongah crusade camping kan tuah tikah zeiruang dah kan pale tampi nih an ṭih bik timi cu thawngṭha cu an ngaih huam ko, cawnpiaknak cu an ngaih huam ko, an duh ti lo cu hmai ah chuat thlacam piaknak an chuak duh ti lo. Zoh law, Khrihfabu ah crusade tampi ka tuah cang. Kan pale khi thawngṭha tiang cu an ngaih ko. Hika le cawnpiak si lai, ah sorry, thlacam piak si lai tiah cun a hnu lei hrawng ah khin motor pong hna khan va her cang. Ngakchia hna an zohter. Khatlei an ruam cu pastor papi, asila Khrihfa upa papi, Khrihfabu a hruai lengmang mi ka tluk sual ahcun ka member nih an ka zomhtaih sual lai timi pungsan khi. Asalo makha ka nu le ka pa hna. Keimah lila thawngṭha chimtu zong deliverance kan herh ṭhan lengmang. Thlarau power thil thlacam piak kan herh. Ni zan ka pum kan thok lio ah khan thawngtha ka chim kho lo ka harh tuk ka nunnak ah. Zeingah ka taksa in re thei tuk. Ka taksa re thei te ka thlarau nun ah tampi ka re thei mi um. Thlacam piak ni zan khan ka herh tuk nain thlacam piak ding ah ka auh hna ka ho hmanh thlacam hal ding ka nei hna lo. Zahan zan i tu chun phak ṭhan lai dingmi kha ka nunnak kha deliverance chuah ka hau, thar chuah ka hau, thawngtha thar ngeih ka hau, ka nunnak ah Bawipa bia theih ṭhan ding ah ka nun thlacam piak in ka lu cungah a salo ah pakhat ka thla ka cam piak ka nunnak free seh ti ka duh. Bawipa ṭha tuk e zan nazi pakhat le a cheu ah Germany in kan farnu kan naunu pakhat nih text a ka tuah. Thla kan cam piak lengmang hna nan conference ah US in kan unu pakhat nih text a ka pek than i prophet bia a ka chim kai lawm tuk. Kawlram mi pakhat nih prophet bia a ka pek than. Cu lawng si lo cu cu kan naunu nih a ka timi cu na dam maw na dam pah rua lo ka ti ka thlacam nak nun in zeitindah nan si maw ti ah I am tired ka ba ka taksa ce ti tuk cu deliverance ka herh. Deliver ka herh nain thlacam piaktu Melbourne ah ka kau hna lai ka ti na ka nun ah ka hmu kho hna lo. Nu le pawl zong pa le pawl zong zeicahtiah caan kan neih lo caah kan tuah kho lo te. Thiang Thlarau nih a nunnak a chawnh. Thiang Thlarau nih chawnh. A ka timi cu atu hi office ah ka um lio si natein a tlawmpal ah lunch kan ei lai kan cam piak lai lunch chungah keimah nih thla kan cam piak a ngah maw ka ti. Oh Bawipa na ṭha tuk ee. Kan herh caan ah hin pastor lawng si lo mino tete hna zong hi Thiang Thlarau nih a thuamh cangmi hna Thlarau baptisma a ngei cangmi hna cu deliver an tuah khawh dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan farnu te nih cu telephone chungin tla ka cam piak i a nunnak mi ka tla vun cam bang ah ka nunnak ṭahnak lo te chuak. Ka ṭap Bawipa na ṭha tuah ka ti. Ka taksa zawtnak vialte zong kha an tli dih ka mitthli a chuah zatzat in khan ka zawtnak, ka lungretheihnak, ka harnak vialte kha Bawipa nih a ka hrawm. Nihin ah cun lunglawm te Bawipa ka thangṭhat ko, Bawipa thangṭhat ko seh. Nihin caan ah mi tampi nih mi piangthar cu khuachia nih tuah kho lo an ti lengmang. Khuachia nih hlen khawh an si. Khuachia nih a hlen duh bik mi cu a piangthar lomi an si lo. A piangthar lo cu amah ṭape si hlen an hau ti lo. Piangthar ko mi dakaw va tukforh hna cu. Kan pa nih pakhat nih a kan cawnpiak i ti cu mi piangthar cu mi piangthar cu temptation timi um ti lo, test lawng um ti. This is wrong theory. Zumtu ko cu dakaw Satan cu a tempt hna cu, tukforh hna cu. Cu ruangah Jesuh Khrih nih thlacam cawnpiak law an ti lio khan zei dah ti? Lead us not into temptation tiah thla nan cam lai ti. Mah kha dakaw kan pale cu hrawh an i tim cu. Mah kha Jesuh a palh a ti cu. Lead us not into temptation ti si lo, lead us not into the test ti si. Oh my God. Kan pale cu an ral ṭha ve aw. Jesuh bia hi dakaw hrawh an ngamh cu. Khrihfabu hrawh hna cu ol tuk cang. Jesuh hmanh hrawh ngam ahcun. Cucaah ka chim duh bik cu zei a si tiah cun lead us not into temptation. Temnak cungah Satan nih khan a tem lengmang hna lai. Cu ruangah zumlotu nih kan tlu nan tim cu lih hrokhrawl si. Kan hawipa pakhat a pian hrim khi piang thar lo cu zu a hei ding ve. A dia koi zu na di mi tu hrawng cu tam ngai ka tlu a hei ti cang. Ka tlu te zeitin na tluk te a hlan lio ah calang khat ka ding te calang nga ka ding cang te. La zeidah ci mah bantuk kha tluk si lo duh ruang tu ah tuahmi si. Nin caan ah zum lo tu ca tluk um lo. Tlu cia nan si. Piangthar lo ca tluk ti um lo. It cia an si. It mi khi tlu ti awk ṭha ti lo it cang cu. Cu ca dirmi ko le ko nal tikah tlu ti si cu. Cu ve bantuk cun Khrih thlarau a ngei cangmi hna kha Satan nih zeitin a ka hlen hna le Pathian he relationship ngei khawh lo ka tuah hna le ti ai tim zungzal. Voi tampi taksa duhnak na kal tik kha vialte kha a cat cat Satan nih caan ṭha a lak. Sihmanhsehlaw zungzal kan control kho lo. Repent kan nunnak Bawipa hmai ka sual ngaihchihnak kan nei. Bawipa mithmai kan kawl tikah Bawipa nih kan sung ciami thluachuahnak kha restore tuah ṭhan dih. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruah David siangpahrang pa zong kha Bawipa mithmai a kawl tukmi a ngakchia tein Bawipa nih a cawi ti thuhmi sinain nu ah tluk tikah khan nihin ah nu a tlukmi kha test si lo. Satan nih temptation si. Kan pale cu mah hna kha test si an ti hoi cu. Nungak in kan test seh ti man va duh hnga thei hlah. La test si lo zeidah si? Temptation si. David cu temptation chung a luh tikah zeidah ti? Psalm a tial tikah zeidah ti? A sual aa ngaichih tuk. Prophet Nathan nih na palh mi nu na sualpi ti tik aw ka palh tuk ai ti. David nih zumtu si lo maw Khrih thlarau nih umpi ko na tein dakaw Satan nih a hlen lengmang hna cu. Cu caah dakaw deliverance kan herh cu. thlacam piak kan herh cu. Kan chung um i taksa duhnak kha ṭhawl lengmang hau cu. Kan nunnak a piangthar cang tiah za lo. Bawipa he relationship pehter peng kan hau cu. Cucaah cun cang David kha a sual tikah aa ngaichih tuk Pathian hmaika ngai ni thum chung rawl a fa a thih tiang rawl. Bawipa hmaika ra i Salm a ṭial ṭhanmi cu zei ti? Cast me not away from thy presence, O God. Restore unto me the joy of thy salvation. Bawipa na mithmai in na mithmai kan ka ṭhawl sawh hlah. Sualnak ka tuah hlan in na ka pekmi khamh hnangamnak le lawmhnak vialte kha rak ka pe ṭhan dih law ti. Piangthar ciami Khrih Thlarau a ngei cangmi hna nih Thiang Thlarau duhnak zulh loin taksa duhnak Satan duhnak kan zulh tikah khamhnak cu kan sung lo natein khamhnak nih a chuahpimi lawmhnak vialte na sung dih lai. Na nun a hul dih lai i khakha Thiang Thlarau sinah sual naa ngaichih tikah restore Bawipa nih a tuah ṭhan lai, a hmasa na sining an chiah piak ṭhan lai. Cucaah cucu kan tluk nak hnga lo caah kan herh Thiang Thlarau in nitin tipil pek in baptisma kan co hau. Kan tluk sual tik zong ah Bawipa na hmaika tiah na kal ṭhan ngam na kal ṭhan thiam nak hnga cawnpiaktu Thiang Thlarau na palh hi ti an chimtu na nunnak an neih hau. Cucaah deliverance kan herhnak cu a piangthar ciami zong zan khat hnu zan khat thlacam piak kan herh. Thaizing kip tun thlacamnak kan nei lai. Zawtnak ngeimi ratpi hna AIDS, nihin caan ah cancer, no problem. Jesuh ca cancer um lo a dam dih lai. Na zumh ah cu Bawipa nih an damter lai. US ah kan naupa pakhat um. Malaysia in an kal i kum thum chung a thli a thi hi an thlen lengmang. Zarh khat ah voi hnih lengmang thi an thlen. An thlen lo ahcun thi ding si. Thawngṭha tu bantuk a ngaih a ngaih a ngaih i zan ah deliverance service kan tuahnak ah a zawt bu ten a celh lo bu ten hmai ah ra. Bawipa bia a cohlanmi kha a za cang a ti lo. Bawipa bia a chungah a riahter bantukin a zawtnak kha Pathian fa hna nih ṭhawl hau ti kha hngalh. Cu ruangah Jesuh Khrih nih khan a cawnpiak hna a ngol bal lo. A cawnpiak hnu hna zeidah tuah? Khuachia a ṭhawlpiak hna, an zawtnak a damter zungzal hna. Nihin ah kan pale tampi nih an tuah lo mah pro pakhat te kha tang. Mah vialte kan fale kan naule tampi a tuah kho full gospel a tlingmi a chim khotu nan chuah ding Bawipa nih kan miphun lakah thluachuah kan pe ko seh. Melbourne ummi kan naule hi Australia ummi kan naule chung i tampi chuk chin ko hna seh. Kan pa cu hmai a ra. Thla kan cam piak i a hmai a tong nawn ka tong lo. Bawipa nawl pek bantuk in an lut chung kun na chun lai ti bantukin a lu chung kun cu Bawipa Nazareth kum hi zawtnak vialte Jesuh min kan ṭhawl a chuak. Cucaah ka tuah ka peh ṭhan lai. Tuan deuh i ka bia ka rak peh ṭhan lai. Khuachia tuahmi hna, mizaw hna, thla nan cam te mit chinh in Bawipa damter law timi kha si lo. Bawipa nih van le vawlei nawl ngeihnak a kan pekmi tu kha hman seh. Zei he dah lo ti si ahcun nihin caan ah pakhat pa nih tawh kha an pek hna hnu ahcun zeidah na rian si? Tawh ka pe law ti hal ṭhan lengmang hau maw? Tawh an pek cang caah motor tawh an pek cang caah zeidah na tuah lai? Na tawh kha nai put lai i motor kha na start lai nang te na mong cang lai. Bawipa nih van le vawlei nawl ngeihnak, khuachia ṭhawl khawhnak, mizaw damter khawhnak, holh thei lo holhnak, nihin caan ah Lucifer tei khawhnak an pekmi kha na hman tikah Thiang Thlarau sunparnak a lang lai. Kan nih cu hman lo i kan hal chih lengmang. Hman lo kan i chiah. Zei dah lo te Laimi cu angki zong tampi kan i cawk i a ṭhami paohpaoh kan bah, a chiami paohpaoh kan i hruk i a ṭhami kan bahmi kha model out ṭhan. Hmaikum ah thar model chuak ṭhan cang. A thar tu kha i hruk zokzok u, a hlun kha mi pe hna u. Keimah cu ka pe hlah u. Le zeidah si ti si ahcun nin can ah thar hman hau cu ve bantuk kan Bawipa nih an pekmi kha na hman ah pakhat na hman, pakhat an pek ṭhan lai, pakhat na hman, pakhat an pek ṭhan lai. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Nin ca kan cu kan hmang lo cucaah khuachia tuahmi zong Bawipa dawtnak in Bawipa Jesuh Khrih min thawngzam nih ṭhawl lo, thawngzam ṭhawnnak a petu Jesuh Khrih nih thawngzam hmang a ṭhawl lengmang hna. Kanmah nih kan ṭhawl lo aw. Thiang Thlarau si. Kan nunnak hman. Cungah Cathiang nih zei ti? Paul a kut a ke hmang in Bawipa nih khuachia kha a khuaruahhar thil tampi tuah ti. Kanmah nih so Bawipa nih kan nunnak hmang in a pek. Cu nawlngeihnak na pek cang caah mizaw cungah thla na cam tikah zeitin thla na cam lai hiti thla cam hau. Bawipa van le vawlei nawlngeihnak na ka pek caah ka lawm i ka thlacamnak na ka let caah ka lawm. Pathian salawm bia na chim dih hnuah zeidah na tuah lai? Zawtnak kha na sik hau. Zeitin na sik lai? Zawtnak nihin thawk hi fanu cungah Jesuh nawl nei kan ṭhawl chuak. Cu tik lawng an dam lai. Khuachia zong kha Bawipa khuachia ter chuahter ko ti si ti lo. Bawipa khuachia ṭhawl khawhnak thazaang power na ka pek i authority na ka pek caah kai lawm. Cu dih hnuah zei na tuah lai? Khuachia kha khuachia hi nu chung Jesuh min chuak kan ti kan ṭhawl. Cu tik lawng khuachia an chuak lai. Rengkun ah pakhat nu um i khuachia ṭhawl ve kan kal hna i a aw nem tuk mi si cu khuachia tuahmi kha amah nih thla vun cam piak hmasat ah kuro Jesuh tine ကျမ ကျေးဇူးတင်တယ်တဲ့ခွချစ်တော်မြတ်တဲ့စာရန်နတ်ဆိုထက်နော်တဲ့အာအိုခနဲ့မတုကျမပြောတယ်နော်ထွက်နော်မထွက်ရင်စိတ်ဆူမှာနော်အမဖြစ်ဟလဟလစေတန်စေတာရ Satan nih timi cu kanmah kan si lo zei a si. Pathian nawl peknak zei kan hman lai. Nazareth khuami Jesuh min a ṭhawl hau cu. Atu ah hin zei ruang dah mah innka khi nan hrenh tiah hin hal hna ning law pastor pa nih hrenh uh ti pastor pa min an chim oh poi lo ka ti cang cu. Amah du hrenh sara on on kan ti hnga cu pastor pa min ai put ruangah kan ṭih hnga cu. Cu ve ma to Jesuh min ti le kan naupa thli thlen lengmang pa hmai ra thlang cam piak Nazareth khuami Jesuh hi zawtnak te tla chok u phung a tlu ko vawlei ah tlu i a zawmi thi rawl an ti lakah Thiang Thlarau cu mi thlop a thiam tuk worship hla sami nih an sak i cu ding a dang thla kan cam piak a dir i a thli thlen hau ti loin thi a tharmi thlen a hau ti lomi Jesuh Khrih nih a pek ṭhan Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Hallelujah! Bawipa na sunparnak co ko seh. Bawipa na sunparnak co ko seh. Zawtnak vialte damter kho tu Jesuh Khrih min si. Thiang Thlarau cu cu deliverance kan ti lengmang mi si. Mi cheukhat nih thawngṭha za kon thawngṭha a za lo thawngṭha an theihmi kha thei a tlai nang han ting za thla cam hau. Cu ruangah deliverance ai kan pale zo lo tampi ka khuaruahhar tum tu zong deliverance tuah mi tampi nan ṭin dih lai. Thawngṭha tiang cu nan ngai huam na deliverance nan chung mi khuachia nih duh ti lo cu. Ka ṭhawl hlah ka ṭinpi ko ti lai ṭinpi dih lai. Maya ka kalpi la zawtnak zaangfah tein inn ah tin ka na chung ka rak ṭam cu ka chuak hnga maw chuak lo chuak la ka thi silo ka nun a rin tuan thlacam piak ve ka duh ko e ani ni lai khi ka ṭinpi ka ka ṭinpi ka mah pastor pa mui hmuh ka huam lo cu tikah cun zei an ṭinpi cu cu ve bantuk cun ni cu khuachia tuanak ah kan ṭhawl khawh nakhnga cing caah power nan co lai te cu power nan cung a tun tikah vawlei pumpiak a tete nan si la Bawipa min thangṭha ko seh cucu ho nih dah co lai Bawipa nih mi vialte cungah ka thiang thlarau ka toih lai i a zummi hna nih an hmuh lai ti Bawipa min thangṭha ko seh tuzan caan ah nangmah le keimah dihlak Bawipa nih pek kan si zeicahtiah Bawipa dawtmi na si cucaah thiang thlarau rianṭuan hi a ruah in ruah ti hna hlah usih a zum in zum cang hna usih na ruah ahcun na lung piang kho lai lo zum law Bawipa nih an hmuhsak lai cu ruangah hlaphuahtu nih zei a ti zum tuah na nung lai ti si na ruah ahcun zei a si ruat tuah na lung a hring lai ti si cu ruangah James a ngan pakhat a hme panga nak ah a lung a hring men cun thla a cam mi kha ka hmuh lai tiah i ruat hlah seh na ruah ahcun Bawipa nih bia an cah ve i ruah hlah an ti Asinatein a zummi nih cun sunparnak an hmuh lai. Cu zumtu dingah Bawipa nih mi dang lawng ma pek hna selaw mi vialte kan pek. Nangmah le keimah zong zumh khawhnak thazaang kan nei Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa dawt tukmi kan si. Cucaah Thiang Thlarau sawm ṭhan hna usih. Cucaah lamkaltu chungah zei dah tim? Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah power in nan khat lai. Zei nan nan khat lai ti kan dihlak in power na pawngkam in khan na chim lai. Tuzan Thiang Thlarau na cungah tlung lai. Ṭhawnnak in na khat lai ti tawn hau seh kan pawng mi kha zoh law na ka na chim i thlei ta na zun lai cu Bawipa bia ro bangan para me para na ka na chim kha na pawngkam mi tal kha chim ve tuah tlawmpal tal tuzan na Thiang Thlarau cu power ṭhawnnak na khat lai na pawngkam va chim tu kha na tu tiang na chim ngam lai lo maw come on Thiang Thlarau nan co tikah cu dih hnu lawngah vawlei cung khua zakip ka tette na si lai te Bawipa tette kan si khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau kan herh thaizing chun ah kan cawn le zan ah kan cawng rih lai kan ti le kan dir hna lai worship pawl cungah vun kai ulaw thaizing kip tu cun deliverance service zong kan tuah lai ka nu le ka pa hna service kan tuah tikah tu zan bantuk a dong tiang nan um lengmang ni Bawi Khrih men kan sawmna a tha kho tuk an lawm nuam kho tuk Bawipa tha tuk tu zan sana na nunnak kha chikkhat te na mit chin law na nunnak ah zeidah na tei khawh lo na tei khawh rih lomi vialte an tei piak te Thiang Thlarau Pa chan a dih Fapa Jesuh Khrih chan a dih tu cu Thiang Thlarau chan a si Thlarau in kan lak ah cawl lio si cucaah Cathiang nih Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak an biak lai. Kan nunnak ah kan lungthin kan ruan ah zeidah um ti a hngaltu cu kan thlarau si bantukin Pa duhnak a kan hngalhter khotu cu Thiang Thlarau si. Chikkhat na mit chin law thla kan cam piak lai. Nihin a Thiang Thlarau power cotu mi Thlarau baptisma a nunnak khat ka duh i hi in ka chuah hlan hrimhrim ah Bawipa nih ka nunnak ah Thiang Thlarau ka toih hram ko seh ti duh bak kan hleng hna lai. Han cam piak lai. Bawipa bia bantuk vawlei cu khua ka va kal ka khamnak thawng ṭha va chim a zummi hna nih khamnak an hmuh lai ti. Keimah min khuachia kha na ṭhawl lai, keimah min holh thei lo na keimah min in mizaw na cu kut chuan thlan sam tikah damnak an hmuh lai i rul sivai ṭhalo na thawng te an tei lai timi nawl peng thla cam piak lai. Hallelujah Bawipa tu zan caan i fanu fapa hna ca thla ka cam piak hna. Nasa khom Jesuh Khrih min ka chuan ka pek hna. Bawipa Thiang Thlarau baptisma an zum bantuk power ṭhawn hi fanu fapa Jesuh min tlung ko seh. Thlarau laksawng Baibal chung mi vialte Jesuh min in co hna seh law nangmah service ca Satan ral an doh khawh nakhnga ding ca a herhmi vialte Jesuh nangmah co dih ko hna seh. Tuzan caan khamnak a co rih lomi hna nih tuzan caan ah Jesuh Khrih nangmah min khamnak co hna seh law taksa dam lo damnak hmu hna seh law thinlung thlarau dam damnak hmu ko hna seh. Jesuh min in Satan khuachia rianṭuan ṭemtawnnak chiatsernak te kan in ṭhawl. Hi fanu fapa hna cungah Jesuh nawl na nei ti lo. Pathian muikeng, Pathian fale hna cu Thiang Thlarau nangmah nih rian ṭuan zungzal law an nunnak ah khuaruahharnak na bia chim ṭhan ko. Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Tuzan chan na nunnak dihlak vialte maw ka nunnak Bawipa bia tuah timi na nunnak ah Bawipa kha bia tuah voi khat hin David nih cun a nunnak kha a fial. Thiang Thlarau ka nunnak ah nangmah hmunhma la ko ti cucaah cun na nunnak vialte pe ko. Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihchiat. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka dawtnak, teitu a si. Aw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte ah ka ngaihchiat. Ka sualnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, zawtnak vialte an damter tu Pathian. Tuzan caan voikhat in thla an cam ṭhan lai. Hika prayer request um i damnak ding caah Pi Tial Ki Hakha um i operation an tuah i damnak hnga ding tu ah operation tuah i Jesuh min thla kan pek lai. Damnak a dang dam lomi vialte hna online i ummi ca zong ah siseh hika ummi vialte thla kan cam lai. Damnak ca healing ca thla kan cam lai. Dih le thla kan cam lai. Hallelujah. Bawipa na min thiang ṭhang ṭha ko seh. Liangan sumpa teinak vialte nangmah ta siseh. Tu ah Bawipa taksa dam lo nak nge pi ṭial ca thla kan cam piak. Hika ma Jesuh nangmah min damnak ka pek. Khuaruah mer na fanu cung langhter damter tu Pathian na sinak tu zan tu suimilam caan ah Jesuh nangmah min in na fanu nih Bawipa damnak lam ding hmu seh law a ca a ṭha cang na ti kha a ca Bawipa khua khan piak ko te Bawipa ca thla kan cam piak. Hallelujah. Bawipa cu lawng si lo Bawipa tu zan caan ah taksa dam lo nak a ngeimi vialte hna Jesuh nang meh damnak mu ko na seh. Kan sualnak na kan ngaihthiam i kan zawtnak na kan damter caah kan i lawm. Tuzan caan ah Bawipa nangmah na si. Glory Jesus, sualnak ngaihthiam tu Pathian. Na nunnak dihlak ah na sualnak um maw? Na zawtnak um maw? Bawipa nih a tuzan caan ah ca sualnak an ngaihthiamnak kha. Bawipa sin tuzan caan ah na zawtnak kha Bawipa sin. Sualnak vialte a ka ngaihthiam. Kan sual kan tuahnak vialte kan Ka sualnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka luatnak, ngeitu a si. Hallelujah. Bawipa tuzan caan ah kan nunnak ngeitu, kan sual ngaithiamtu, kan sualnak damtertu Pathian na min thiang ṭha ko seh. Tuzan caan ah kan pekmi na bia ca kan i lawm i na kan pekmi na hla thiang le Bawipa music thil a tumtu le hlasatu vialte ca kan i lawm. Na kan pekmi biakinn le hmunhma ca kan i lawm i na kan pekmi na thawngṭha ca kan i lawm lawm bia kan rak chim sa. Thiang Thlarau nangmah cungah kan i lawm. Jesuh na min sunlawinak ding ca a herhmi vialte kan nunnak hmang in nang nih tuah ko ding tuzan chan a sin thla kan cam. Thiang Thlarau nangmah ngei kan in chiahter sualmi chimnak ruahnak tuahnak um sual sin na zakhum Jesuh kan ngaithiam lo nangmah duhmi tinhmi cu kan nun ah kan hruai ko te na sin thla kan cam. Hi ka hmun ah rami vialte Jesuh nangmah min in thluachuah ka pek hna. An kir ṭhan tikah hi fanu fapa hna an um ruangah an chungkhar nih thluachuahnak hmu hna seh law, an Khrihfabu nih thluachuahnak hmu hna seh law, an umnak khua le ram nih Jesuh nang thluachuahnak hmu dih ko hna seh. Thiang Thlarau nangmah chinchiahnak an cungah um seh law, khuaruahhar taktak nangmah dawtmi an sinak an nunnak a lang chin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran ka Pa. Thaizing zingka in chun in a tang rim kan program vialte zong nangmah kan hruai law, nangmah tinhmi le kan sualsual nang hlo Thiang Thlarau nih kan cawnpiak, na lungthin kan hngalhter. Satan khuachia rian ṭuan ṭemtawnnak le na hnawhnak vialte kha Jesuh min kan hrawh dih hna. Thiang Thlarau nangmah nih kan hruai law Khrih na sunparnak ca a herhmi vialte kan nunnak ah tuah ṭhan dingah kan san zeizong vialte na kut thiang sung kan in senh ṭhan. Online i ummi kan unau vialte a zoh dingmi YouTube a zohmi vialte tiang nih hi thawngṭha hi thangṭhat an hmuhnak thawngin Jesuh nangmah mit damnak hmu dih ko hna seh. Luatnak hmu hna seh law thluachuah co ko hna seh. Tuzan caan ah Bawipa hi ka hmun a rai nangmah an bia an thangṭhattu fanu fapa vialte hna dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak cu tuli zungzal in um camcin ko seh. Amen. Bawipa chuah pen ah thaizing na pahra kan hmu ṭhan hna lai.